Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini i d-tettwalim image statique, akka d-tettwalim. Nextar-as akini ad nexdem akkagi, bac ad wen-nesmeḥ ula d kunwi ma tebɣam ad d-tessiwlem s, amek i s-qqaren, s ttawil n vidéo, tzemrem ad d-tɛeddim, donc i tikkelt ar tayeḍ, ad d-tɛeddim d kunwi, tikkelt ar tayeḍ, ad d-ɛeddiɣ d nekkini. Donc, ad wen-iniɣ ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer Micro Ouvert, ɣer tedwilt-nwen, tadwilt Iswi n JSK, tadwilt neɣ asawaḍ yelli diɣenni, anda ad d-nawi ɣef wayen yeɛnan la JSK, ayen yeɛnan diɣenni ayen i nettidir akkit dakini di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, aṭas n leqdicat i yettilin, ama deg yidles, ama di tmetti, ama di tdamsa, ama di tsertit. Nezmer ad d-nawi akkit d acu ṣṣwab, ṣṣwab, ilaq s ṣṣwab ara nettawi awal, ilaq imi ara d-nawi awal, ilaq ad t-newzen mliḥ, sur le plan technique, donc, nessigi ad nreyusi akka l'émission, meɛna nesɛa kra iɛekkiren deg wasmi ɣ-beddlen système YouTube, niqal, ça nous permet, nezmer ad nessexdem snat les caméras, nezmer ad nessexdem alma tlata les caméras, tura nezmer kan ad nessexdem yiwet la caméra, ɣef wayakini ad awen-id-nesɛeddi kan di tikkelt ar tayeḍ, ad nɛeddi d nekkni, ad neqqim yid-wen. Di tikkelt ar tayeḍ, ad d-twalim akka d ttṣawer n l'émission akini, donc, voilà, bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, tzemrem akka ciṭuḥ ad d-tessawalem, ad d-tawim awal-nwen, ɣef, amek i s-qqaren, s ttawil n Viber, ar 07 72 13 88 88. Inwet-iyi-d kan ma yella le son d lɛali-t neɣ xaṭi. Inwet-iyi-d le son ma d lɛali-t neɣ xaṭi. Voilà, ma tzemrem ad aɣ-t-id-tinim, ma ad txedmem kan un petit message di le Top Chat, inwet-aɣ-id si le son il passe bien chez vous neɣ xaṭi. Ma yella kra uɛekkiṛ, inwet-aɣ-id bac akkenni ad newqem, ad nessigi ad d-naf d acu la source ma yella un problème. Ass-a akken twalam ihi, newwi-d, nenna-yas ma tebɣam ad nesqerdec tilufa ɣef la JSK, ladɣa la démission n Crif Mellal, wwin-d awal fell-as, acu ara d-awin awal ɣef lḥaǧa, ilaq yiwen ad ikcem uɣbel, nekkni yekcem uɣbel, nessen Crif Mellal, akken teẓram nekkni yeɛǧeb-aɣ le projet-ines, malheureusement, mbeɛd imi ayen i d-yeḍran di Bgayet, c'est normal ad iqreḥ lḥal, c'est normal ad yessiweḍ ɣer, ad yekter, ad yejbed iman-is, ad s-yini ur terra tmara, nekk i xeddmeɣ s wul-iw neɣ kac ḥaǧa bac ad xedmeɣ wiyiḍ, ay d-ruḥen ay d-qqaren yir awal, ur ilaq ara ad d-iḍer wayakini, ilaq diɣenni ad nweznet awal ɣef leḥwayeǧ-akini, bac ur d-ḍerrunt ara. Ilaq ad nẓer dɣa ma nḥemmel la JSK, ilaq ad nexdem aṭas n leḥsabat uqbel ad nessiweḍ ad d-neqqar kra n tlufa, neɣ ad nessiweḍ imḍebbren, ladɣa wid yettazzalen, ad ten-nessiweḍ, ad ten-nessefcel lxedma-nsen. Wakini, c'est le point de vue-inu, ɛla kulli ḥal, nekk akken ttwaliɣ, akken teẓram, ad d-nuɣal akkit ɣef amek i d-yewweḍ Crif Mellal, d acu i d-yewwi, d acu l'espoir i d-yewwi yid-s, anda diɣenni, d acu iɛekkaren i s-d-yeḍran, d acu netta ideg yeɣleḍ, ula d netta yeɣleḍ, llant leḥwayeǧ ideg yeɣleḍ. Donc, ad d-nawi akkit ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-tekkim, ad d-tefkem le point de vue-nwen, ad d-tinim d acu i tettwalim di temsal akka am tikini, d acu s tin leɛqel, le dénigrement neɣ quoi que ce soit, xaṭi. D acu, ma tufam akka ḥaǧa akkagi, ad tt-id-tawim, bac ad naẓ ar zdat, ad nwali tarbaɛt-nneɣ tuẓ ar zdat, ad d-nini point de vue-nneɣ, amek i nebɣa ad tili la JSK, xas akkenni nekkni ur nesɛi ara kra deg ufus-nneɣ, comme supporter, comme journaliste, on n'a rien entre les mains pour améliorer le sort de la JSK, menɣir ad nwelleh, ad nerr lwelha n yimḍebbren ɣer kra n tlufa bac ad leḥḥunt akken iwata, u diɣen i ticki llan iɛekkiren, ilaq ad ten-id-nini. Ihi, uqbel kan ad nebdut di usqerdec tamsalt-akini, la démission Crif Mellal, meɛna ffɣen-d isallen, qqaren-ak d ṣṣeḥ, yessaweḍ ad ifekker bac ad idémissionner, imi t-iqerḥ lḥal, c'est logique, c'est humain. Meɛna di taggara, nnan-ak, aṭas n yeɣmisen i d-yewwin awal, nnan-ak belli Crif Mellal di taggara yenna-yas non, ad kemmleɣ, ad xedmeɣ la résistance contre wikini yebɣan imahat ad ɛekkren tilufa, ladɣa asenfar i d-yewwi, u d ayen yessefraḥen. D acu kan, nniɣ-awen, ilaq ad d-nawit d acu, amek i nessaweḍ ar wayakini, amer d lebɣi nessaweḍ ar waya, d acu ixuṣṣen bac ad tessiweḍ la JSK ar wakini. Akken teẓram, tfuk tilɣuɣa n ilindi en deuxième place, d ayen i s-yewwin ɣer ad telɛeb ayen amek i s-qqaren, la Coupe d'Afrique neɣ la Champions League africaine. Diɣenni aṭas n ttawilat i d-yersen deg ufus ileɛɛaben d winnat, xas llan iɛekkiren sya u sya, la maison de la JSK tesɛa iɛekkiren-is, akken sɛant akkit iɛekkiren akkit, ama nwala tineggura-yagi n la com n la JSK ur telḥa ara akken iwata, ur neẓra acuɣef. Nesla belli llan kra iɣeblan diɣenni liés à l'administration. Iɣeblan akka, ncallah, ad frun s lɛejlan. Donc, voilà, nenna-yas ad d-nawit akkit ɣef wayakini, ad nwali amek ara taẓ temsalt ar zdat. Ad d-iniɣ kan tura, ad d-awiɣ kra isallen sya u sya s lɛejlan, imahat tamezwarut d timlilit i d-iteddun ass lexmis akini, taggara ara d-tili gar la JSK akked Nnehd. Ɣef 5 n tmeddit ad d-tili deg unnar umenzu n novembre, mačči n Tizi Uzzu. Ad d-tili deg unnar umenzu n novembre n Lḥerrac, mačči di 5 juillet, mačči di Buluɣin, akini i d-iffɣen s wudem unṣib sɣur la Ligue, donc la Ligue de football, la LFP. Taggara ihi ad d-yili le match JSK Nnehd ass n lexmis ɣef 5 n tmeddit deg unnar umenzu n Lḥerrac. Voilà, ma tebɣam ad terzum, ad d-twalim timlilit akini. Ffeɣ-d kan kra n wawal, ladɣa yiwen imḍebber n Ḥusin Dey, yenna-d, yesteɣreb, yeɛni, mi iwala la JSK tessufeɣ-d belli ad leɛben di 5 juillet, yenna-ak akken ur ilaq ara ad d-yili, imi yenna-d nekkni Nnehd neḍleb ad nelɛeb di Lqebba neɣ di Buluɣin neɣ Lḥerrac neɣ akk Dda Lbayḍa. Donc, anda llan unaren akini. Donc, voilà, d wakini, donc, Ur tettut ara, ass n lexmis ara d-tili temlilit-akini deg unnar umenzu n Lḥerrac. D timlilit tamezwarut n Tilɣuɣa 2019, 2020, neḍmeɛ la JSK ad tawi championnat, neɣ au moins i tallit-akini 2019, 2020, ad tawi au moins la coupe, akken t-id-nnan ula d imḍebbren, nnan-ak ilaq aseggas-akini ad nawi un titre local. D acu nniḍen? Ad nɛeddi diɣenni ɣer usali nniḍen, d ayen yeɛnan la prospection des jeunes talents, non, des talents, warrac imecṭaḥ akk da, ilulen 2009 akked 2010, ad d-yili unadi n wid akka iqefzen, yessnen ad leɛben, warrac imecṭaḥ, deg unnar n polyvalent, neɣ unnar n Ɛmiruc, lycée Ɛmiruc, ass n 14 ɣuct akini, ɣef 9 d asawen, ma tesɛam arraw-nwen, neɣ tessnem abɛaḍ akka n warrac imecṭaḥ yessnen ad yelɛeb, neɣ d tagnit anda yezmer ad d-yufrar, umbeɛd ad yekcem i la JSK, ad yuɣal c'est un grand joueur, umbeɛd un grand joueur, akken teẓram, ad yuɣal c'est une vedette, ad ixdem du beau spectacle, u ad yerbeḥ tudert-is, akken teẓram, les joueurs sɛan azal n 10 snin, mi ara ssnen ad leɛben, yettali yitri-nsen deg yigenni, u rebbḥen aṭas n yedrimen. D wakini, donc, nna-yas ad t-id-nawi, ad t-id-nessefhem akkagi. Ad nuɣal ɣer la JSK, ayen yeɛnan la communication-ines, nwala, il y a de moins en moins, de moins, neqsen, kima llan kra n iɛekkaren daxel la com la JSK, ur neẓri ara. Donc, ça nous pose. Xas akken i nettwali kra n yiɣmisen, ils sont bien introduits, ttawin-d, zemren ad xedmen sans problème, voilà, et ben, tant mieux pour eux. Nekkni nettesyi kan akka nxeddem l'émission akini, ma nezmer ad d-nɛiwen. D acu yekcem uɣbel mi ara nwali kra leḥwayeǧ ur leḥḥunt ara akken nwa nekkni, niqal tleḥḥu la communication n la JSK, tleḥḥu akken iwata, il y a beaucoup de choses, des couvertures, les petites catégories, ayen yeḍran i la JSK ttawin-t-id. Tineggura-agi yenqes, yeɛni lɛalama kan, ẓrut la chaîne web la JSK, kter n ssmana-agi, kter n ssmana deg wasmi i d-tella la conférence de presse-nni iɛeddan, deg wass-nni, la dernière conférence de presse yexdem Belloud akked imḍebbren nniḍen n la JSK, deg wass-nni ur d-iban ara aucune image vidéo di la chaîne web n la JSK. Ad nuɣal ɣer wayen yeɛnan timlilit tuɣalin n la JSK akked Lmerrix. Kra isallen qqaren imahat ad d-tili ass n 23 neɣ ass n 25 ɣuct. Acuɣef? Axaṭer la JSK, ɛla ḥsab kra isallen i d-yeffɣen, nnan-d belli la JSK ad texdem un long voyage, donc un long déplacement, ad tɛeddi ɣef Dubai, syenna ad truḥ ɣer Khartoum, ar Omdurman, anda ara d-telɛeb timlilit-ines d Lmerrix, timlilit tamezwarut dakini deg unnar n Bgayet, Stade de l'Unité Maghrébine, akka teẓram terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Dinna ad teɛer lḥala, nettmenni kan la JSK ad d-tuɣal, wa d-terbeḥ, wa ad d-tawi, voilà, wa d-tawi, amek i s-qqaren, amkan-is, ad tkemmel ar zdat di la Ligue des Champions africaine. Donc, ata wwiɣ-awen-id l'essentiel d wakini d ayen yeɛnan la JSK. Donc, wwiɣ-awen-id l'essentiel, wacu i nwala, neɣ wacu i nesla. Awal ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ dakini srid seg Tizi Uzzu, anda tzemrem ad d-tawim, ad d-tinim awal. Ttwaliɣ ass-agi teqwam, llan wid d-yewwin des messages dakini. Ttwaliɣ Farid Ṣeddiq, azul fell-awen, Cetti Rabaḥ, azul, Muḥend Mesɛudan, Azul, azul fell-awen akkit, Meṣbaḥ, Saɛid Meṣbaḥ, Myriam, Askel di Lkebek, azul fell-awen, Kasi Ḥid, azul, tanemmirt-nwen imi d-ikam akkit, Ḥakim Lewnis, i wul k-id yid-neɣ, donc Murad Buḥasin, waqila i Lalman, imi d-yenna ben, d-issawel, dɣa i d-ixdem un petit message dinna. Aṭifi, Haddad yenna-d 5 sur 5 ɣef le son, tanemmirt-ik, Mass Aṭifi Iḥeddaden. Guǧil Mḥend, yenna-k c'est partout d netta, lweqt-nni mi wen-id-ṭelbeɣ le son, Cetti Rabaḥ, Cetti Rabaḥ, il a engagé notre conversation. Mohamed Ouksini, Ṣeddiq, yenna-d le son est bon, voilà, wiyaḍ akkit, yu ayat, bon débarras, d acu d akka, bon débarras, tebɣiḍ ad ruḥeɣ neɣ? Aywa, d acu nniḍen, nettkemmil. I d-yewwin akkit dagini, azul fell-awen. C'est quoi encore cette histoire de la démission de Mellal? Eh ben, c'est une histoire, mais apparemment, il n'y aura pas de démission et c'est tant mieux. Voilà, yaha, Lyas, Lyas yuɣal-d, ncedha-k a Lyas, di Burǧ Buɛrariǧ, cḥal ay kun-d-tbaneḍ ara, ur d-iban ara ṣṣut-ik, ur neẓri acuɣef, bla ccek mecɣuleḍ. Voilà, yaha Lyas, tanemmirt-ik mi d-tuɣaleḍ, xas tesbeḍ-aɣ-d ciṭuḥ, inek la JSK a besoin de stabilité. On fera une très bonne saison, inchallah. Soyons patients. Tanemmirt, tanemmirt, a yaha Lyas. Voilà. Ah, bon, Cettir, c'est autre chose. Goujil Mḥend, yenna-d, pourquoi tu dis qu'il faut boycotter le stade de Bgayet? Anwa i k-d-yennan akka, faut boycotter, ur d-nenni ara, yella wi tt-id-yennan. Tous au stade Lḥerrac, i d-yenna Victor Hadi. Lɛayaci Mɛuci, yenna-d, bonsoir mon frère, appelle-moi son. Ah, ẓriɣ mi d-yenna akkagi. Voilà. Voilà. Yenna-d Mister Makisto, oh, iban, merci a Dda Mḥend de m'avoir confirmé qu'il n'y a pas de démission de Mellal. D isallen i d-yeqqaren belli yessaweḍ niqal ad idémissionner, as-yebqa ɛla xir. Yesɛa lḥeqq, yezɛef, yuqem, iɣaḍ-it lḥal. Acḥal akka yettruẓ aqerruy-is, umbeɛd ad iruḥ ar stade ad t-id-qeblen s yir awal. Ur ilaq ara wayakini, ilaq ad nexẓer les conséquences d'une démission d'un responsable, akka am Crif Mellal neɣ wayeḍ, neɣ wayeḍ, ça a des conséquences diri-tent. Voilà. Idir Meṣbaḥ yenna-d, azul a Dda Muḥend, la stabilité, c'est le seul moyen de réussir en fin de saison, on fera le bilan. Voilà. Abeḥri Tili, yenna-d, je demande pourquoi il y a certains Kabyles qui veulent la descente en enfer pour la JSK. Eh oui, eh oui, c'est ça le problème. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, nekkini wwiɣ-d ayen zemreɣ. Xedmeɣ-awen-id un tableau général. Donc, d acu i tettwalim i temsal am takini? Ammer ad yedémissionner Crif Mellal, il y aura des conséquences. D acu les conséquences? Aṭas n leḥwayeǧ ara d-yeḍrun, ça va être vraiment catastrophique pour la JSK. Ma wid ur yerran ara ddehn-nsen, wid ur yerran ara lwelha-nsen ar kra tlufa, le projet n la JSK est si engagé, akken qqaren s trumit, que ça va être vraiment catastrophique. C'est pour ça ur ilaq ara netta tamezwarut, sa responsabilité, ilaq ad irésister. Atan, lḥemdullah, ad irésister, u diɣenni ilaq imferrǧen, imsebɣiyen n la JSK ad bedden deffir-s, ad ilin ɣer tama-s akken ad ikemmel. Tuɣef le projet i d-yewwi, qqaren-t-id akk, nnan-t-id akk i yimdanen belli yelha, d lɛali, il est moderne, et cetera. D acu kan, d acu kan, ula d netta, yella peut-être llant leḥwayeǧ ideg yeɣleḍ, les polémiques qui est engagée sur le plateau avec des instances, avec un net, imi ahat ur terri ara tmara ad yessiweḍ ar wayen-nni, mačči d netta ara iqeɛden le football algérien, mais normalement, asmi akkenni i d-yeɣra iselwayen n trebbuyaɛ n Lezzayer, ur s-d-ruḥen ara, yufa-d iman-is ala win le MOB i d-iruḥen, ass-n ad yefhem belli il faut pas trop, hein, ur ilaq ara ad yettkel fell-asen. Wakini, donc, i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, wakini newwi-t-id, donc, ɣef la JSK, ɣef wayen i iceɣben la JSK. Ma tebɣam, en attendant, imi ahat ad d-tessiwlem ɣef wayakini, voilà, donc ilaq ad nɛeddi ɣer kra n tlufa nniḍen. Tteswira-agi d-tettwalim d imezdaɣ n taddart n Abizar di tɣiwant n Timizar, Timizar n Sidi Menṣur, di lwilaya n Tizi Wezzu, i iɣelqen ass-akini, amek i s-qqaren, ɣelqen, donc, le château d'eau, le château d'eau i yessawaḍen aman ɣer aṭas n tamiwin n dagi n lwilaya n Tizi Wezzu, am Tegzirt, Wagnun, Aẓeffun, Iflisen. Acuɣef? Nnan-ak 20 yum ayakini, taɣiwant akini, neɣ le village-agi, taddart n Abizar, anda yella iqerb-iten château d'eau-yakini, nnan-ak ur ten-id-keččem ara tiqit, nutni d irubwinat-nsen, d ayen i ten-yeǧǧan, surfet-iyi, d ayen i ten-yeǧǧan xedmen akkagi, diɣen imi xedmen akkagi bac ad d-rren lwelha, meɛna diɣen i gezmen wiyiḍ aman. Est-ce que c'est une bonne solution imi ara yexdem yiwen akkagi, neɣ xaṭi, ur neẓri ara. Tzemrem ad d-tawim ula d kunwi ad d-txedmem réaction ɣef wayakini. Di tama nniḍen, dakini di taddart n Draɛ Sacem, la commune n Draɛ Lmizan, nettat i tama-s, imezdaɣ rzan ɣer le CIT, anda ttḍeggren iḍumyan, anda i ṭelben, ɣelqen CIT-akini, donc, bac ur ttḍeggiren ara iḍumyan dinna, anda ḍelben ilaq ad sen-xedmen des projets de développement i taddart-nsen, uqbel ad serrḥen i CIT-akini ad fetḥen. Donc, voilà, c'est des mouvements de protestation i d-yettilin ussan-akini di lwilaya n Tizi Wezzu. Dakini d ayen yessefraḥen, dakini d taddart Iɣil Taqdibin di tɣiwant n Mɛatqa i ixedmen imensi-s d iḍelli, imensi akkit at taddart akkit ruḥen-d ar imensi, dduklen, ččan imensi akkenni, c'est une bonne chose, d ayen yessefraḥen, mlalen tarwa n taddart akkit akken ma tella, u diɣenni, imi ara twaliḍ les associations, ad twaliḍ les associations qeddcen, sserbayen, c'est une bonne ambiance, d lɛali, c'est une bonne chose. Voilà, nettkemmil lexbarat n tudrin i ɣur d-nekcem dakini tura, ɛla kulli ḥal, ad nɛeddit ɣer l'affiche-akini n taddart n At Ɛettu, di tɣiwant Iferḥunen, i d-igren tiɣri neɣ tinnubga, l'invitation, i wid yebɣan ad rzun ɣer tmeɣra usensi n uẓru n ṭṭhur, ass n 16 ɣuct akini zdat-neɣ, ass n 16 n waggur akini deg i nella. Mačči zdat-neɣ, 16 zdat-neɣ, mais aggur ideg i nella. Voilà, ma tebɣam ad terzum ass n 16 ɣuct, akka teẓram, mkul seggas aẓru n ṭṭhur, llant tlata tudrin, At Ɛettu, At Ɛettu, amek i s-qqaren, Zubga, akked At Ɛebdellah waqila. Donc, tlata tudrin n tama-yakini i ixeddmen asensi-yakini, ttruḥen-d neɣ l'Ascension, s trumit, l'Ascension, parce que ad alin ar wedrar, l'Ascension n Ṭhur, anda i d-rezzun, ttemlilen dinna, u xeddmen-d, ran, voilà. Ini, ad kemmleɣ kan kra lexbarat nniḍen, ass n 17 akini, arma d ass 22 ɣuct, di tɣiwant n At Yenni, ad d-tili tmeɣra n lfeṭṭa, anda ad d-tili exactement di la maison de jeunes Kaddac Ɛli, di Kaddac Ɛli, din ara d-tili, voilà, ma tebɣam ad terzum, ad d-taɣem lfeṭṭa, neɣ ad d-twalim lfeṭṭa n At Yenni, voilà, anda c'est l'occasion ad d-twalim tamurt diɣenni dinna. Ad nfak imahat s usali-yakini neɣ ad nkemmel s usali-yakini, uselway n ugraw aɣerfan n lwilaya i d-issufɣen yiwen, une annonce, yenna-d belli ad xebbreɣ imezdaɣ n lwilaya n Tizi Uzzu belli ad yawi lkunji-ines annuel di 13 ɣuct, arma d ass wis 2 n cutamber neɣ septembre. Wid d-irezzun bɣan ad t-ẓren, ilaq ad ẓren kan belli ad afen l'intérim, ad t-yassuri uselway amɛiwen neɣ vice-président, Mass Muḥemmed Ɛacci. Donc, Mass Yusef Awcic ad yawi lkunji, aselway n ugraw aɣerfan n lwilaya, ad yawi lkunji gar 13 ɣuct alamma d 2 cutamber. Voilà, d wikini bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad d-smektiɣ kan s leḥzen ameqqran i nesla iḍelli, tewweḍ leɛfu Rebbi yelli-s, yiwet teḥbibt n l'émission i d-isikkin yid-neɣ s Lmasid, Amal di Lyon, tewweḍ yelli-s iwumi qqaren lḥaqiqa Sonia, Ayt Mehdi Sonia, tewweḍ leɛfu Rebbi dans un accident, ça nous a affecté, ça nous a attristé, ça nous attriste, mazal on est triste, donc ad tt-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, ladɣa Amal i nwulef ttekki-d yid-neɣ di tedwilt akini. Ḥemmlent la JSK, am nettat am yelli-s, ḥemmlent la JSK, voilà, ça nous attriste vraiment, ad tt-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is, wagi d mektub Rebbi, d ayen yura, yura akk f uqerruy-nneɣ, akken qqaren, tedda anda ara neddu, tewweḍ ar wanda ara naweḍ, akka akk i ara teḍru yid-neɣ, d ass-nneɣ, ayen i ɣ-yekteb Rebbi, ulac tarewla deg-s. Voilà, donc, ad d-iniɣ ad tt-iṛḥem Rebbi, Sonia, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is, ladɣa Amal, ad kem-iṣebber Rebbi a yelli, u ad d-ifk ṣṣber akk i yimawlan-im, u ad iṛḥem Rebbi Sonia. Akka ihi, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ẓriɣ ara ma yella un problème, balak waqila ur ftiḥeɣ ara le Viber, normalement yefteḥ. Ma tzemrem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, waqila ur ftiḥeɣ ara, ttuɣ ur ftiḥeɣ ara le Viber. Tura ad yefteḥ, fkut-aɣ kan dqiqa neɣ snat, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam. Donc, ad fkeɣ akka, c'est-à-dire mon opinion par rapport au sujet-agi i d-tesserseḍ ass-agi. La rumeur-agi de la démission n Mass Crif Mellal. Ouais. Bon, ça reste mon avis personnel. Enfin, ouais, ouais. Donc, je pense que c'est vrai qu'il y a eu ces attaques-là ces derniers temps depuis la fin du championnat, enfin, depuis la fin de championnat par rapport à certaines décisions qu'il avait prises, ouais, changement du staff technique, Dumani, et puis Ben Khalifa, ouais, qu'il n'a pas réussi à maintenir, donc, enfin, pour des raisons qu'on connaît tous. Enfin, la chose, c'était un peu difficile. Enfin, bref, donc une succession, et puis le transfert de Ch'ti, transfert de certains joueurs, la libération de certains joueurs. Donc, ça crée des mécontentements, c'est normal. Donc, ça, c'est parce que il y a des gens, ils ont tous des affinités envers certaines personnes, certains joueurs. Après, c'est des choix de la direction qui les déjà auparavant, donc, dans les différentes interventions. Donc, ça, c'est un choix de direction. Donc, on peut pas rentrer dans ce, on peut donner un avis. Après, la direction, elle a un avis différent. Donc, du coup, les comptes, c'est à la fin de saison, donc, voilà. Après, nous, on peut alerter, dire qu'il y a des choses, mais le choix final, c'est à la direction de le prendre. Dans ce cas-là, parce que si c'est la rue qui dicte, pardon, qui dicte les choix à prendre, donc ça veut dire la direction, elle n'est pas compétente, donc il vaut mieux qu'ils laissent leur place. Donc une direction compétente et sûre d'elle-même, donc c'est celle qui prend des décisions et qui assume ses choix. Donc après, il y a eu donc certaines décisions qui ont été prises par la direction. Cela, la démission, la rumeur qui défend la démission de Chérif Bouhlal, c'est tout à fait normal. On est tous des humains. Absolument. Ad iruḥ ad 17 sna, ad iruḥ ad yemma-k. C'est un peu difficile, ça. Tzemreḍ, ma telliḍ daɣ d argaz, ruḥ qabel-it directement, in-as les choses en face. Donc, il n'y a pas de souci. Mais au point d'aller, tout l'honneur des parents, yemma surtout. Donc, je pense que ur telli ara tyemmat i yettwargamen di ddunit-agi. Donc, une femme, tlaq-as aṭas n leqder, tlaq-as aṭas n lḥerma. Donc, il faut vraiment avoir du respect envers tameṭṭut. Donc, il faut faire très attention. Donc, après, ayen i d-nniɣ la dernière fois, c'est un phénomène de société. A Cheikh Ahmed. C'est comme ça. Donc, l'école a fait que, l'école algérienne a fait que, voilà, c'est une génération comme ça, de gens irrespectueux. Et il y a aussi l'avènement, il y a des réseaux sociaux. La dernière fois, hedreɣ-d, nniɣ-d, les réseaux sociaux, c'est un phénomène un peu, c'est à double face. Donc, du coup, ça, des gens qui ont une certaine facilité de dire des choses, donc, de s'exprimer, de manquer de respect. Même des gens qui ont un certain niveau, qui ont un certain niveau social, intellectuel, peu importe. Donc, n'importe qui yezmer ad ten-irgem di les réseaux sociaux. Il y a un écrivain italien, ḥemmleɣ aṭas, isem-is Umberto Eco, isem-is. C'est un universitaire, donc c'est un philosophe, romancier, pédagogue. Il a une citation que ḥemmleɣ aṭas d'ailleurs, justement par rapport aux réseaux sociaux, yemmut en 2016, yemmut. On peut, c'est-à-dire l'aménager un petit peu à quelqu'un, parce que, voilà, donc, la citation de Linus, en remplaçant certaines choses, donc, il y a que les réseaux sociaux ont donné le droit de parole à des légions d'imbéciles qui avant ne parlaient qu'au bar, donc le bar, par exemple, on remplace ce jmouya, par exemple. Donc, ça fait, voilà. Mais après un verre de vin, et ne causait aucun tort à la collectivité. On les faisait taire tout de suite, alors qu'aujourd'hui, ils ont le même droit de parole qu'un prix Nobel. C'est l'invasion des imbéciles. C'est une réalité, ça, Guichana. Les réseaux sociaux, donc, les réseaux sociaux, donc, c'est vrai, donc, on voit ça des réseaux sociaux. Ce qui est un avis qui est logique, qui sort du contexte, par exemple, de leur logique, par exemple, un avis personnel, à toi l'air, c'est au moins deux, trois, quatre, cinq personnes qui t'insultent complètement. Ils essayent pas de débattre, ils t'insultent. Fehmeḍ d acu? Donc c'est bien dommage. Donc, tagi kan, c'est un phénomène de société. Donc, c'est pour la. Donc c'est très, voilà. Donc après, il y a du boulot à faire par rapport à ça. Tura, je sais qu'il y a quelqu'un de, alors, tura, au Chérif Mellal. Oui, je suis d'accord, Chérif Mellal, il y a des choses, il dit que ça, parce que c'est quelqu'un qui est volontaire, quelqu'un qui veut faire, il veut faire vite, il veut changer des choses. Mais c'est très difficile de changer des choses comme ça en claquant des doigts, surtout di tmurt-nneɣ. Parce que il y a, voilà, il y a une mentalité qui, qui est ancrée, enfin, dans la société, donc c'est difficile de changer les habitudes des personnes. Donc il faut aller doucement, lentement, mais très intelligemment, sans trop toucher à quelqu'un, pousser certaines personnes, c'est-à-dire à attaquer. Donc c'est vraiment très difficile, enfin, après, ce qui est bien, c'est que, ce qui est sûr, c'est que lɛebd-agi kan, yesɛa nniya. Iruḥ-d dans le but de travailler. C'est un projet, yesɛa nniya. Tout projet solide, ça demande du temps. Parce qu'il y a à dire, pour le réaliser, enfin, quelque chose de solide, il te faut du temps. Généralement, il te faut 3 à 5 ans. Tous les grands visionnaires, par exemple, tous les grands visionnaires et tout, et cetera, du monde entier, quand tu leur poses la question, pour qu'un projet fleurisse, ça te prend minimum 3 à 5 ans. Il faut compter 3 à 5 ans pour que le projet naît, vraiment réellement. Donc, nekkni mačči deg useggas, neɣ deg useggas n nnefs, ad as-nini, et anda llan les résultats qui reviennent depuis janvier 2018. Seg wasmi d-yuɣal. Donc, seg wasmi d-yeṭṭef JSK. Donc, c'est impossible, donc, c'est un crime, fehmeḍ d acu. Ḥemmleɣ d'ailleurs, Icba-yi-d Rebbi, ini-yi-d kan, justement, mi d-thedreḍ ɣef les pages, les réseaux sociaux, surtout les pages Facebook, il y a une concurrence féroce. C'est, mačči d la concurrence-nni yeḍran gar-asen, au lieu kul yiwen il va essayer d'être utile pour la JSK, au lieu de donner leurs informations, développer un discours propre à chaque page, sans chercher à savoir ce que écrit l'autre. Au lieu de xedmen akkagi, uɣalen wa yekkat deg wa, wa yekkat, wa yeqqar-d awal n diri ɣef wa, kul yiwen yeqqar-ak d nekk i d lɛali-yi. Umbeɛd, il faut pas oublier belli derrière les pages Facebook-agi, c'est des groupes, llan wid yessawḍen plus de 100 000, 140 000 de suiveurs, akken sen-qqaren. Ça veut dire ils ont une influence ɣef wid yettilin yid-sen. Umbeɛd, on transpose les petits conflits-nni gar les pages Facebook, on les transpose i stade. Ad mlilen am ayen d-yeḍran deg winnat, il y a deux pages, elles sont responsables n wayen i d-yeḍran. Parce que tura, imi ara tili une page, amer nebɣa ṣṣwab tura, txeddmeḍ, tebɣiḍ ad tɛiwneḍ la JSK, theddreḍ f yisem la JSK, ilaq ad d-tawiḍ awal iṣewben, donc, aller dans le bon sens, awi-d lexbarat-ik, awi-d des images, steqsi-d, partager au maximum de choses sans chercher wihna ma yesɛa plus de suiveurs neɣ xaṭi, ma wihna yesɛa un autre intérêt neɣ xaṭi. Lxir ttemyewwaten gar-asen, ma ttemyewwaten akkenni, ils se retrouvent au stade wa yekkat deg wa. Umbeɛd, ça a une conséquence sur le club. Ça a une conséquence sur, amek i s-qqaren, sur les dirigeants. Daymi nekk, personnellement, nekkini la dernière fois, nniɣ-as amer d lebɣi, même la JSK, même la direction de la JSK, amer d lebɣi, il faut prendre en charge la question akkenni. Comment est-ce qu'elle va être prise en charge ? Mon point de vue, hein, c'est que d'essayer d'inviter, oui, ceux qui sont derrière les pages Facebook, akkenni, ad ruḥen ad xedmen un petit forum i le siège de la JSK, ad hedren en quoi ils peuvent être utiles pour la JSK. Ils vont discuter yid-sen, maɛlic, ils vont partager l'information, ils vont aider la JSK, au lieu de ttemyewwaten, parce que même ara ttemyewwaten akkenni, ça crée une tension gar les supporters daxel le stade. Et c'est ça qui amène une partie de la violence, parce que c'est une violence écrite sur Facebook, elle est transposée en une violence verbale. Et le stade, elle peut arriver même à des incidents. Vraiment, mais c'est comme ça que je pense. Exactement, c'est pour ça qu'il devient, c'est pour ça qu'il devient sa citation de l'invasion des imbéciles, justement, c'est par rapport à ça. Parce que voilà, que les réseaux sociaux, donc je suis dans les réseaux sociaux depuis les années 98, 99, donc l'internet, le monde de l'internet, depuis les années 80, la fin des années 90. Donc, effectivement, c'est-à-dire, ça, certaines pages Facebook, et qui, justement, moi, ça me fait rire, hein, quand on parle spécialement, par exemple, d'une page Facebook, on dit elle est influente, par exemple, je citerai pas de nom, qqaren belli qu'elle est influente. Tini, personnellement, ça fait vraiment rire, enfin, c'est des niaiseries ce qu'ils postent sur Facebook. Des fois, Dda Muḥend, qqareɣ-as, mais comment des gens am wigi influencent autant de personnes? Des fois, qqareɣ-as, mais c'est pas possible. Je viens peut-être d'une autre planète, mais des fois, ça m'étonne, vraiment. Qqareɣ-as, c'est pas possible de voir ça. C'est vraiment, des fois, qqareɣ des trucs, qqareɣ-as, c'est pas possible, ce genre de personnage, ça peut pas exister, ce genre d'idée, ce genre de pensée. Donc, c'est incroyable. Des fois, tu vois, des fois, qqareɣ-as, c'est pas possible. Comment on peut influencer des gens avec ce genre de niaiserie? Mais chaque fois, Dda Muḥend, ça reflète justement cette réalité, c'est-à-dire, tura nessaweḍ à une certaine période où le niveau intellectuel a régressé. Il a beaucoup régressé. Ça, c'est une réalité. C'est pas, mačči kan ḥala di Lezzayer. Attention, c'est un petit peu partout dans le monde, hein. Donc, il a beaucoup régressé, acimi, parce que les gens ne lisent plus, ne cherchent plus, ne s'informent plus, n'essayent plus d'avoir la bonne information. Enfin, d acu. C'est une réalité. C'est un phénomène mondial. Enfin, d acu. Donc, des fois, quand tu vois, tu prends un exemple, Google, ils ont un siège futuriste, la Silicon Valley. Je ne sais pas, mais est-ce que tu vois là, le siège Google de la Silicon Valley, c'est un siège vraiment futuriste, à Dda Muḥend, enfin, d acu. Et pourtant, le siège de Google, il vient du garage. Il vient du garage, enfin, d acu. Et pourtant, donc, juste parce que le premier siège, c'était un garage. Donc, tura, donc, maintenant, le siège de Google, c'est quelque chose de gigantesque, c'est incroyable, enfin, d acu. C'est tellement futuriste. C'est un monde dans un monde, vraiment. Donc, quand tu vois ça, c'est-à-dire, c'est parti d'une petite idée comme ça, et cool. Donc, c'est effectivement de dire que pour réaliser, faire, c'est-à-dire quelque chose de grandiose, ça demande du temps. Vraiment. Et c'est pour ça, de Alain, Idriss Aberkane, je sais pas, mais est-ce que c'est Idriss Aberkane, mais c'est cool, Idriss Aberkane, c'est un chercheur, ingénieur, c'est un ingénieur cognitif. Donc, du coup, netta, yenna-yak, par rapport justement à la révolution, yenna-yak toute révolution, par exemple, quel que soit le secteur-ines, hein, quel que soit le secteur-ines, elle passe par trois phases. Donc, tu peux, par exemple, le coller dans le domaine du football. Donc, quand tu as un projet, tu débarques avec un projet, par exemple, tu proposes un projet, et puis voilà. Donc, mais elle va passer certainement par trois phases. La première phase, c'est quoi? La première phase, c'est les gens, ils vont prendre ton idée pour ridicule. Ils vont trouver ton idée ridicule. Ça, toute révolution, toute grande révolution. Donc, déjà, la première chose, ils vont trouver ton idée ridicule. Après, ils vont se dire, ah, ça devient dangereux. C'est dangereux, son idée. Enfin, c'est la deuxième phase. Donc, je pense que, donc, beaucoup de gens ont pris son idée, son projet pour quelque chose de ridicule. C'est une réalité. Même les Plateau TV, on l'invitait, et cetera. Donc, ça, c'est une réalité parce que il prenait pour quelqu'un de, il prenait son idée pour quelqu'un, il prenait pour quelqu'un de ridicule, tu vois. Après, il devient dangereux. Tura, je pense qu'il est dans cette deuxième phase. Il devient dangereux. Donc, il change. Donc, c'est très dangereux. Fehmeḍ d acu? Mais s'il passe cette phase-agi kan, ad yesɛeddi la phase-agi kan, ad tt-yesɛeddi, c'est là qu'on va voir s'il a du caractère vraiment, fehmeḍ d acu. Donc, c'est là qu'on va voir s'il a vraiment du caractère, s'il veut aller jusqu'au bout de son projet, fehmeḍ d acu. Dinna, son du caractère, s'il veut aller jusqu'au bout de son projet, fehmeḍ d acu. Dinna, son idée sera évidente. Et va dire, ah, finalement, il avait raison. Son projet, c'est ça. Ça tenait la route. Donc, c'est ça. Donc, c'est-à-dire, toute grande révolution, elle passe par trois phases. Ridicule tamezwarut, dangereuse en deuxième lieu, et une évidence en troisième lieu. Absolument. Par exemple, on peut prendre un exemple, c'est-à-dire, par exemple, le droit de vote des femmes. droit de défaut des femmes, au début, donc les femmes, attends, c'est considéré comme étant ridicule, tu vois. Donc, parce que le droit de vote, ça, c'est même en Europe, hein, c'est en Europe, aux États-Unis, tout. Donc, c'est-à-dire, c'est une réalité. Parce que ils votent, et ils votent, comme d'habitude. Après, c'est dangereux. Parce que chez moi, parce que ça me pousse, elle a le droit de voter. Donc, du coup, c'est un peu dangereux, comme d'habitude. Avec le temps, c'est une évidence. Tu vois, par exemple, aujourd'hui, quand tu votes, c'est quelque chose de normal. C'est pas quelque chose de bizarre. Alors, il faut un peu passer, hein. Il faut, attention, hein. Là où il y a des vannes de Séoulène, il faut un peu, hein. Il faut synthétiser شوية. Tanemmirt-ik. Ruḥ, kemmel, kemmel. Je vais faire vite. Juste, c'est-à-dire, parce que là, il y a un public, voilà, donc je pense que il faut pas, pour finir, il faut pas se, بنادم ad yerẓ aqerru-s par rapport à ce qui se passe, à ce qui se dit dans les réseaux sociaux. Je pense que les réseaux sociaux, voilà, c'est des gens qui n'ont rien à faire de, qui n'ont pas grand-chose à faire de leur vie. Donc, on va rester poli, enfin, d acu. C'est une page Facebook, donc ils déversent leur haine et tout ce que tu veux. Donc, les réseaux sociaux, n'importe qui yezmer ad d-yefk ṛṛay-is en ouvrant une page Facebook. Je pense que Chérif Mellal, je le comprends. S'il a pris la décision, ou enfin, penser démissionner, c'est tout à fait normal parce que quand on touche à ton honneur, l'honneur de ta famille, kulci, kulci, c'est tout à fait normal, c'est très blessant. Donc, c'est tout ce que j'ai fait, tous les risques que j'ai fait finalement, pour avoir un remerciement à Magikana, autant partir meqqar dayen, ad henniɣ imuman-iw, ad henniɣ imawlan-iw. Tfehmeḍ d acu? Tanemmirt-ik. Donc, je pense qu'il doit continuer justement le projet. Il faut qu'il aille jusqu'au bout. Absolument. Il a pris des risques. Il a fait des choses. C'est normal, c'est comme ça qu'on apprend. Il est nouveau, Absolument. Et cetera. Donc, il y a des choses, déjà, il a changé sur beaucoup de choses. Donc, c'est déjà pas mal. Donc, je pense qu'il faut qu'il aille jusqu'au bout. Il faut pas qu'il lâche. Surtout en ce moment, parce que c'est un moment crucial. Tu vois, quelqu'un, un début de saison, c'est un moment très crucial. Donc, ça peut perturber l'équipe et kulci. Donc, du coup, il faut qu'il continue dans son projet, qu'il lâche pas l'affaire, qu'il s'améliore encore plus. Voilà. Tanemmirt-ik, Rabaḥ. Tanemmirt-ik a Dda Muḥend. Akken i d aɣ-d-yerra, yuɣal ad nettargu, ad nwali JSK d usawen. Donc, je pense qu'il n'a pas le droit de lâcher justement l'affaire. Il faut qu'il ikemmel di lxedma-ines. Absolument. Ad as-iniɣ afud igerrzen aussi, afud igerrzen i JSK. Tanemmirt-ik a Dda Muḥend. Merci. Parce que ṭawla. Fait toujours le reproche, nnan-d aṭas i ttɛeṭṭilen, umbeɛd ttruḥun, bien sûr, ad yerju, yebɣa ad d-yawi awal-is, ad isel i yiwen kan ay iheddren sur une demi-heure, sur une heure, c'est un peu trop, voilà, hada ma kan. Mais ulac fell-as, ammer afus-iw kan, maɛlic. C'est surtout le bon sens, on voudrait l'écouter, hein, bla lqis, akken qqaren. Tanemmirt-ik a Rabaḥ. Tanemmirt a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik, iḍ ameggaz. Aya, iḍ ameggaz, ncallah. Ṣaḥ, merci. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, wi bɣan ad d-isiwel. Voilà, Murad, Murad. Azul a Murad, lɛeslama. Azul a Muḥend Saɛid. Amek tettiliḍ a Murad, ça va? Wallah, lḥemdu Rebbi, ṣaḥa lɛid-ik. Ṣaḥa lɛid-ik ula keččini. Ṣaḥa lɛid n twacult-ik, ṣaḥa lɛid Leqbayel-nneɣ, ṣaḥa lɛid n yinselmen, où est-ce qu'il se trouve? Ah bah, tanemmirt-ik, merci. Voilà, je vois que vraiment ça fait mal d'entendre ce genre de choses. Chérif Mellal, as-nniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa i gma-tneɣ, il a résumé tout. Oui. Ttmenniɣ, ncallah, mkul tikkelt ad yessiwel. Oui, oui. Afud igerrzen, ad yerḥem Rebbi taɛebbuḍt i k-irwen. Acu akken ad, Muḥend Saɛid, ini-as Lewnis At Mangellat. Ur ixeddem usexṣar ma yaɣ amkan di tmussni. Oui. Wala ali. C'est malheureux, c'est malheureux. Yewweḍ-d urgaz akini, yewweḍ Rebbi, nuɣ-itt di tegmat. Oui. Ini-as Voltaire, Voltaire i s-yennan, ini-as, ur qbileɣ ara tikti-inek, lameɛna akka i walaɣ ad tewwḍeḍ ar ɣur-s. Voilà. Xas txulfeḍ, mais akka i walaɣ. Ayen akka nuɣ-itt di tegmat, a Muḥend Saɛid. Ṣṣeḥ. Argaz akini, yakk Lezzayer, yakk agdud azzayri, nnan-ak i tesliḍ di Muḥend Saɛid la JSK, il revient pas simplement aux supporters de la Kabylie. Absolument. Ça, c'est la maman de tous les clubs algériens, qu'on le veuille ou pas. Absolument. Oui, oui. Lqeblit neɣ qqiḥit. Uqbel ad ruḥeɣ dagi ɣer Fransa, 14 n sna di Fransa, ɛeddaɣ-d ur ǧǧiɣ amkan di tmurt, tamurt-nneɣ, tamurt-nneɣ. Absolument. La JSK d tasarut. Absolument. Oui, oui. Oui, oui. Iruḥ Crif, la JSK truḥ à la troisième division, dɣa nemmut akk, ad nemmet. Ad nemmet. Ayen akka, ayen. Nekki si lǧiha-iw, ma Saɛid ur sṭuqqut ara fell-as awal. Maɛlic. Ini-as Crif, ad as-iniɣ, wakad-agi aseglafen, suref-iyi, balak ad awal ameqqran. Wakad-agi aseglafen, neǧǧ-iten. Neḥwaǧ-ik a Crif, tamurt n Leqbayel teḥwaǧ-ik, Lezzayer teḥwaǧ irgazen i k-yecban. Oui. Absolument. Même Ɛebban, Ɛebban regmen-t iḍelli, ad t-regmen ass-agi. Meɛna yuɣal ṭṭejra-nni i yeẓẓa Muḥend Saɛid. Oui. Yuɣal ad d-nettekkes seg-s, nettekkes seg-s. Ma tfehmeḍ-iyi taqbaylit. Tanemmirt-ik, merci a Murad. S lemɛani tekkateḍ keččini. Tanemmirt. Merci a Murad. Tanemmirt, afud igerrzen. Aya, afud igerrzen, tanemmirt-ik. Merci. Donc, Murad, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad d-nawi, ad d-nawi, wa d-tawim, asawaḍ ɣur-wen, mazal nettkemmil srid dakini di Tizi Uzzu, bɣiɣ kan ad d-iniɣ ɣef les réseaux sociaux, amer tebɣi la JSK ad tessyi ad ten-tessexdem au bénéfice, ad tfavoriser une page par rapport à une autre en matière de collecte de l'information. Ilaq le club, même nettwali, même la presse, on sent belli il y a un peu de favoritisme, ad t-id-iniɣ ass-agi, c'est une réalité. Il y a un peu de favoritisme, mis à part les conférences de presse, le reste de choses, on n'informe pas sur le même pied d'égalité. Donc, il a même les pages Facebook, mais imi sɛant le pouvoir akini d'influence sur certains supporters, hein, des groupes, hein, importants. Axir ad sen-tefteḥ ifassen-nsen la JSK, u ad ten-tessexdem i le plan de communication-ines, anda xas mxalafen widak-nni, au lieu ad tili une concurrence négative, ad tili une concurrence positive, c'est-à-dire anda kul yiwen ad d-yawi tiktiwin lɛali, ad sen-telli tiwwura, ad xedmen, maɛlic, puisque llant des pages yessawaḍen, sɛan 144 000, 150 000 i tent-itabaɛen, nekkni s iman-nneɣ nettabaɛ-itent, tiswiɛin nettawi-d lexbar ɣur-sent, uqbel ad nwali la page officielle. Donc, amer d lebɣi, je pense, nekkini, ilaq la JSK ad tessyi ad tessexdem à son profit, ad tsemlil les pages Facebook-agi, wid yellan derrière, bac ad tessyi ad tpositivi le travail qu'ils font, au lieu ad ttemyewwatent gar-asent, umbeɛd mi ara ttemyewwatent, ça a des conséquences sur le club, y compris les matchs, ma ḍerrun les matchs, ma yella kul yiwen ad yettgalla deg wayeḍ, ma ad mlilen ar dinna, eh ben, c'est l'explosion. Donc, c'est automatique, ad ḍerrun les problèmes am wikini. Voilà. Anwa i d-yessawalen? Azul. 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 Azul, lɛeslama. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Anwa i d-yessawalen? Ḥamid di Fransa. Ḥamid di Lpari di Fransa. Lɛeslama-k a Ḥamid, ça va? Ça va, ça va, ça va. Et comment ça va, dinna? Ça va, aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. Ça va, lḥemdullah. Amek? Amek? Non, newwi-d, nesla, c'est vrai, il y a pas de fumée sans feu. Mi ara d-hedren akinin yezɛef i la rencontre-nni i d-iḍran di Bgayet, anda s-d-nnan yir awal, d ayen ur ilaqen ara ad d-yili, d ayen i t-yewwin, balak yevuki-d belli ad yejbed iman-is, voilà, la démission. Mais finalement, ffɣen-d isallen, xas mačči d netta i t-id-yennan, ffɣen-d isallen nniḍen, toujours sans caractère officiel, i d-yennan belli finalement, ur s-démissionne ara, ad yeqqim, il va résister, mais il va résister jusqu'à quand? Ma yella ur ttuqamen ara, ur bedden ara les supporters de la JSK ar tama-s, pour le rassurer, pour diɣenni, ma yella les supporters de la JSK, ma dɣa ttmennin lxir i la JSK, ur xedmen ara ttawil pour se rapprocher, pour gar-asen, au lieu ad sekrin des conflits pour gar-asen, i nettwali i les réseaux sociaux. Ah, d'accord, d'accord. Nehḍer ciṭuḥ ɣef ccɣel-agi la dernière fois. Ssawleɣ-ak-id tikkelt-nni la dernière fois ṣṣbeḥ. Nehḍer akk c'est malheureux, et tout ça, machin, nehḍer mi neṣref et tout. Oui, oui, oui. C'est vrai, c'est malheureux. Après, voilà. Nniɣ-ak-id acḥal aya, dda Muḥ, un mois en arrière, nniɣ-ak-id comme quoi la JSK, oui, lhedra ɣef ubalun txuṣ au niveau de la communication, txuṣ. Le site-ines, c'est-à-dire la page officielle Facebook, neɣ ayen nniḍen, txuṣ, il faut dire la vérité, txuṣ. Parce que atan akken i k-d-nnan waytmaten nniḍen, même keččini nettawi-d lexbar i la page nniḍen, qbel la page officielle, c'est vrai. C'est vrai, c'est la réalité. C'est la réalité, ouais, c'est vrai. C'est-à-dire, la page officielle, ɣelben-tt les pages nniḍen. Ouais, ouais. C'est-à-dire, il y a quelque chose qui ça va pas. Il y a quelque chose qui ça va pas, normalement, la page officielle du club ara d-yessufɣen, quelle que soit l'information, nettat ad tt-id-yessufɣen d tamezwarut. Nekkni ad t-nettwali anda nniḍen. Tu vois ce que je veux dire? Et après, c'est lḥaǧa, la communication, il faut dire qu'on txuṣ la JSK. Oui. Txuṣ, il faut dire la vérité. Kra dda Muḥ, par exemple, nekkini, sincèrement, ttabaɛeɣ la JSK, ttabaɛeɣ akk Leqbayel-nneɣ. Oui, oui. Donc, je m'intéresse beaucoup les catégories timecṭuḥin. Les seniors, c'est vrai, c'est la vitrine du club, tu vois, hein, la vitrine du football national, c'est l'équipe nationale. Oui, oui. Nekkini, je m'intéresse beaucoup à les catégories timecṭuḥin. Ur ttafeɣ ara les infos, nekkini, c'est rare, nekkini, kan concours nerbeḥ. Atan nlɛeb dagi, neɣ xedmen aya, ur nessin ara les joueurs imecṭuḥen, ur nessin ara acu d-yettkkaren, ur neẓri ara est-ce que vraiment JSK tesɛa l'avenir, est-ce que les jeunes, neɣ xaṭi. Nekkini, à chaque fois, ttqellibeɣ ɣef les jeunes catégories. Bɣiɣ ad waliɣ les juniors, bɣiɣ ad waliɣ les espoirs, bɣiɣ ad waliɣ les cadets, mais aucune information. Kini kan, voilà, par exemple, leɛben, rebḥen, et c'est tout. Oui. Ur nettwali ara, il y a pas de vidéo, il y a rien du tout. Ur nettwali ara, meḥsub, moi, je sais pas comment t'expliquer, c'est-à-dire, il faut ad investir ccɣel-agi. Oui. C'est vrai. Parce qu'aujourd'hui, c'est-à-dire, avec les chaînes de télévision, par exemple, tzemreḍ ad tcréiḍ même une guerre. Tzemreḍ ad tesseɣliḍ l'économie, tzemreḍ ad tesseɣliḍ un ministre, tzemreḍ ad tesseɣliḍ un président, tu vois ce que je veux dire? Oui, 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 c'est ça. La réalité. C'est très important, là, dagi Fransa, les chaînes d'information, par exemple, ma ad tt-id-awin deffir n yiwen, ad t-sseɣlin. Oui. Ad tt-id-awin deffir un ministre, neɣ deffir un PDG, neɣ deffir machin, ad t-sseɣlin. Parce que ǧehden s la communication, ad s-id-ttafen tisebbiwin, ad s-id-ttafen les erreurs i yexdem, ad t-sseɣlin. Dans ce cas-là, JSK, lukan tǧi au niveau de l'information, par exemple, le site-ines, c'est-à-dire soit le Facebook, neɣ le YouTube, sɛan YouTube, je vais faire, donc, tout ça. Donc, ccɣel akk les supporters n JSK ad ttruḥen ad ttagmen l'information, ttagmen le site officiel, mačči akken les sites n ibuyaden akk igerdan, les petits gamins, semman-asen les petits gamins. Mačči dinna ad nettruḥu, tu vois ce que je veux dire? Après, ma d Mellal, Mellal akken d-nenna iruḥ-d s nniya ad yexdem, après, voilà, la pression n Lezzayer. Ḥeqq-ak i d-yenna a Dda Muḥ. Ḥeqq Rebbi, wallah lɛaḍim, ma skaddbeɣ-ak, aql-aɣ leɛwacer. Oui, oui. Nekkini, il y a un moment, mugreɣ-d Azlaf, Azlaf di Paris. Qeṣṣreɣ vite fait yid-s. Oui. Qeṣṣreɣ akka vite fait yid-s, maca wallah ar cfiɣ, même lmatch-nni contre Ṣṣawra mi d-nerbeḥ 1-0, le jour même. Ṣṣraḥ, ciṭuḥ akk yid-s akk JSK, machin, tout ça. Ihḍer-iyi-d, yenna-yak c'est vrai, c'est vrai, llan cwiya les problèmes, voilà, ccɣel llan lɛecṛ, ur bɣin ara serrḥen, en fait, i JSK, fehmeɣ, tenna-t-id indirectement, mais quand même, il faut comprendre. Llan widak yennumen tetten, llan widak d'après netta, llan widak i d-yekkren à côté le stade, à côté de machin, tout ça, dinna. Ur bɣin ara ad serrḥen, ur bɣin ara ad serrḥen kan akkagi, amek ara k-d-iniɣ, c'est-à-dire, ur bɣin ara ad serrḥen i JSK, parce qu'il y a beaucoup d'intérêt, l'intérêt-agi d iṣurdiyen, voilà. Voilà. Voilà, après, nekkini ad k-d-iniɣ, voilà, des fois, peut-être tu vas étonner, hein. Voilà. La, ad k-d-iniɣ, Dda Muḥend, quoi, ma amek Mellal i Lalman, uca izebba i lɣerba, bas ma iruḥ ar tmurt ad investi. Faut dire, peut-être aṭas ara yilin contre-inu, hein. Nḥemmel akk JSK. La, atan i Lalman, bien labas bih. Icebbeḍ-tt ar tmurt, lmacakil, tout ça. Après, voilà. Nḥemmel akk JSK, inchallah ad yeqqim JSK. Voilà. Après, c'est les résultats sur le terrain. Axaṭer. Absolument. Oui, oui. Les résultats sur le terrain, après, voilà. Atan iḍelli ay qqaren yiwet la page bac ad tesxerbeḍ capital, ilaq, je sais pas comment ça s'appelle ça, ilaq commissaire des comptes ad yexdem akk leḥsab, les années n wacḥal, le bilan n wacḥal. Ouais. C'est un peu, des fois, c'est un peu compliqué. Ilaq kan lkuraj, ilaq les supporters ad nili deffir-s. Absolument. Ilaq ad nili deffir-s, ad ten-nɛiwen, parce que, voilà, ilindi mi tkumaṣi la saison. En fait, chaque début de saison, ilaq JSK-agi ad s-xedmen des problèmes bac ur tettruḥu ara, ur tettruḥ ara s lbaɛid. C'est la même histoire, ilindi critiquer Dumas au début, critiquer Dumas, mais après la fin, mi iruḥ aseggas-agi, c'est-à-dire mi iruḥ la fin de saison, rran-t c'est un roi, rran-t d capilon neɣ garde du retraite. Au début de saison, ḥeqren-t. Les joueurs, mais pareil, ḥeqren-t. Mbeɛd, deg tura mi iruḥ yiwen, cettin-as asmi i t-id-wwin, cettin-as, wwin-t-id i Ccawiya, cfiɣ ass-agi-nni, bon, tewwi-t-id la direction taqdimt, maɛlic, critiquer-t akk, nnan-ak iruḥ-d i Ccawiya, troisième division, mačči d ajewwaq i ilɛeb i JSK, iruḥ meilleur latéral droit gauche i Lezzayer. Mi iruḥ tura aseggas-agi, mi iruḥ, atan diɣ ttrun fell-as, va comprendre, Rachid. Kini, je lance un appel, kini, la direction, il faut travailler. Absolument. Il faut travailler, la réponse est sur le terrain. Parce que, demain, ma tesmeḥsis, voilà, même nekkni s les supporters, nekkni. Tu peux pas travailler parce que le recrutement, xedmen-t-id, nekkini, llan les joueurs i yi-iɛǧiben ara, llan les joueurs, par exemple, supporter-nni, kini d lɛali-ten, wala kini mačči d wigi i ilaqen, tu vois ce que je veux dire. C'est-à-dire, la direction ẓran, ssnen abalo, ttwalin abalo, tabaɛen. De toute façon, nekkni s les Algériens, nḥemmel ad ndexxel iman-nneɣ anda ilaq ara. Technique, machin. Nekkni, normalement, supporter, aql-ak di tribune, tu supportes l'équipe-inek, mačči d rregmat. Mačči d rregmat, a Dda Muḥ. De toute façon, awal-nni, allez, logique, l'ancien sélectionneur-nni, yenna-t-id, mazal ma yettɛifa neɣ yewwi sport, yenna-yas, parce que à l'époque même, netta critiquer, bon, yettcritiquer ɣef les choix-ines, yenna-yas i journaliste-nni, yenna-yas en Algérie, il y a 40 millions d'habitants et 40 millions d'entraîneurs. Yenna-yas, va comprendre maintenant. Yenna-yas, ajewwaq i sen-txedmeḍ mačči d winna. Dans ce cas-là, nekkini ad s-iniɣ afud igerrzen i dirigeants n JSK, ad s-iniɣ afud igerrzen i Dda Leqḍa yid-k, u d ayagi zemreɣ ad k-d-iniɣ, Dda Muḥ, bon courage. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, Ahmed. D awal lɛali, d awal lɛali. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik a Dda Muḥ, ṣaḥit. Aya, aya, bonne nuit. Ah, merci. Tanemmirt, nettkemmil, ssawal ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem ɣer micro ouvert, micro ouvert, ata numéro, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ata dakini. Voilà, 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, srid anda d-nettawi ɣef la JSK, ɣef tmurt n Leqbayel en général, donc voilà, d acu ara wen-d-iniɣ, d acu ara wen-d-sɛeddiɣ lmusiqa. Ad d-tessiwlem, ad nesɛeddi kra lmusiqa. Ḥemmleɣ taɣect-agi n lmusiqa, ad tt-teslem d lɛali-tt. Ata yella wa d-issawalen, yella wa d-issawalen. Allô, allô. Ala, ɛeslama-k, ça va? Ça va, kunwi? Wallah, ça va, lḥemdullah. Wi ɣ-d-issawalen, di leɛnaya-k? Ɛli si Meqleɛ, Mikla. Ɛli di Mikla, lɛeslama-k. Allah yesselmek. Ça va, Dda Muḥend Saɛid? Wallah, ça va, aql-aɣ akken yebɣa Rebbi, lḥemdullah. Ah, waqil imcumen-agi bɣan ad ɣ-d-ṭṭfen, Lwennas. Wallah. Wallah, kif qqareɣ i Mass Crif. Ur ten-id-yekcem kra. Acu ara d-iniɣ, Mass Crif Mellal? Kan ad sen akk yid-s. Voilà. Ad iẓer amek i ten-nḥemmel. Parce que wigi d widak akken i leḥḥun s les sandwichs, d widak akken i leḥḥun, akka, c'est widak n service ara k-d-iniɣ. Ouais. Mass Crif Mellal doit, Ouais. Mass Crif Mellal doit rester, inchallah. Azekka, ur s-nḥatt ara. Absolument. Ad iẓer wid yellan deffir-s. Aql-aɣ aṭas n lqewwa i nella yid-s. Aql-aɣ aṭas n lqewwa i nella yid-s. Mačči d Zwawa, wallah, ṭṭerḍeḍ. D awal lɛali. Wallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bon, ma d agella ad yesmeḥ s widak akken yettixelṣen, neɣ widak akken yeččan am akken, parce que yekkes-asen, truḥ-asen akk tnummi-nni n zik. Tagi la JSK normalement. Absolument. Normalement, tagi la JSK, mačči d commerce, mačči d ayen nniḍen. Absolument. Donc, nekkni aql-aɣ deffir-s. On souhaite, inchallah, ad d-yesmeḥ akk les commentaires-nneɣ, ad nettwali di les réseaux sociaux, nettwali akka. Inchallah, ad d-yesmeḥ akk d ayen i s-neqqar, d wayen i s-nettɛawad, axaṭer ma tḥumaḍ yiwen s wawal, amzun akken tefkiḍ-as, amzun akken d tadrimt i s-tefkiḍ, du courage i s-txedmeḍ, ma tefkiḍ-as yiwen du courage, xir tedrimt, ccɣel, Oui. Akka. D awal lɛali, c'est bien, bien sûr. Akka. Nsemmi-as, inchallah, Crif Mellal, ur yesmeḥ ara. Absolument. Ad ikemmel lxedma-s. Voilà. Afud igerrzen, axaṭer zemreɣ ad k-iniɣ d la JSK kan i ɣ-d-yessemlin, i d-yessemlin arraw-is, i d-yessemlin tafrut-is, i d-yessemlin amek i parce que yettawi ara annect-nni par rapport à ce que le grand virage. D ṣṣeḥ. C'est malheureux. Ruḥeɣ walaɣ lmatch aneggaru, mi ruḥeɣ ɣer Tizi Uzzu, l'USMA. Exactement, llan trois buts daxel stade, deg-sen twalaɣ ara daxel stade. Voilà. Wallah lɛaḍim, a Dda Muḥend Saɛid, s warraw-iw ar yiwen n lbit ma walaɣ. Yerna daxel stade. Tellement wa ɣef leɛrur n wa, amek i d-tuɣal lhiba n JSK, amek i d-tuɣal, Eh oui, absolument. Ad d-terreḍ JSK, ad d-terreḍ l'Afrique kamel, ad d-terreḍ l'Afrique du Nord kamel, s umata. Absolument. D awal lɛali. Donc, d baba-tneɣ, netta i ɣ-yesduklen, netta i ɣ-d-yerran tagmat, netta i ɣ-d-yerran akka la JSK tuɣal am zik, ad truḥ ar Tefriqt, mazal ilindi, nekkni i yellan champion. Absolument, d awal lɛali. Nekkni i yellan champion ilindi, lukan mačči d ayen akken akk yeḍran akk tura deg gar champion, hein. Absolument. Champion moral, akken t-id-yenna Crif Mellal. Exactement, on est champion moral, exactement. Wallah, on est fier, wallah, wallah, aql-i parmi les premiers supporters de JSK, wallah, je suis content. Ah, on est champion. Absolument. Eh ben, akkagi. Tanemmirt-ik. Gerrzen, ad ixdem cwiya lkuraj. Inchallah, ur ɣ-yettaǧǧa ara, aql-aɣ nḥemmel-it, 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 u mazal deffir-s, ad neddu yid-s anda yella. Tanemmirt-ik a Ɛli, merci beaucoup. Akka, Dda Muḥend Saɛid, ǧǧiɣ-ak lehna, ǧǧiɣ-ak talwit, inchallah, ad d-yesmeḥ, inchallah, ad tucen imesyan-nneɣ. Inchallah. Inchallah. Inchallah, ad sen-id-isel. Voilà. Inchallah. Tanemmirt-ik, merci a Ɛli. Ǧǧiɣ-ak lehna, iḍ ameggaz. Aya, iḍ ameggaz, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Yeɛni di Mekla, At Frawsen, Mekla, rrif n Tizi Uzzu, Mekla, wid ur tt-issinen ara, azal n 40 kilumitren ɣef temdint n Tizi Uzzu. Mekla tcudd i lɛerc At Frawsen, win ur tt-issinen ara. Mekla diɣen tettwassen, ɛla kulli ḥal, ma d-qqareɣ akka, ma d-nniɣ akka, tettwassen, Ǧemɛa n Ssariǧ, Ǧemɛa n Ssariǧ, tefka-d yiwen syndicaliste meɛrufen, ixedmen, i d-yesnulfan l'UGTA, l'UGTA, Ɛisa Yidir, ad t-yerḥem Rebbi, ameɣras ameqqran. Donc, d Ɛli ssawleɣ-id syenna, anda d-yenna Crif Mellal, ilaq ad ikemmel leqdic-ines, nuḥwaǧ-it, tuḥwaǧ-it la JSK, nekkni aql-aɣ yid-s. Ihi, tanemmirt-is, u asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini srid seg Tizi Uzzu, mazal ad nkemmel ad nernu kra, donc tessawalem-d, il y a pas de problème, ad nkemmel, ma tḥebsem, c'est normal, ad neḥbes ula d nekkni. Ad uɣaleɣ ɣer lmusiqa n zgelli, nniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Surfet-iyi a wid yessawlen akkin-a, yessawel-d yiwen. Au lieu ad validiɣ, ad as-sleɣ, d akupi skupiɣ, ma tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ, dayen, j'ai mal manipulé, donc tzemreḍ ad d-tessiwleḍ, tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ, surfet-iyi, igas ad validiɣ bac ad k-id-ṭṭfeɣ, taggara truḥ la communication. Tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ, aql-aɣ dakini, voilà, tuciɣ portable akken nniḍen, u d akupi i tkupiɣ neɣ d netta i kupiɣ, ur ẓriɣ ara. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Ad uɣaleɣ kan ɣef kra isallen neɣ kra tlufa, neɣ diɣen ad d-nawi ɣef kra n tmeɣriwin i d-ittilin sya u sya di tmurt n Leqbayel. Bɣiɣ ad tent-id-smektiɣ kan, balak timeɣriwin ara d-ilin akka kra n wussan dakini di lwilaya n Tizi Uzzu surtout, anda d-ffɣent, ur neẓri ara tama n Bgayet, drus isallen i d-itteffɣen syina, d acu kan, dakini, donc, dagi Tizi Uzzu, aṭas tmeɣriwin i d-itteffɣen, ara d-yilin akka gar-aneɣ kra n wussan. Tamezwarut di taddart n Ugusim di tɣiwant n Yilluyen. Agusim i tɣiwant n Yilluyen, ad d-tili yiwet n ssmana, surfet-iyi ad d-saliɣ kan yiwet n tteswira dakini, umbeɛd ad nkemmel. Donc, i taddart Ugusim ad d-tili yiwet n ssmana tadelsant, gar 15 ar 20 ɣuct. Ass n 15 alamma d ass n 18 di taddart n Buḥriq, di tɣiwant n Buzgan, ad d-tili tfaska n tzizwa akked tamemt. Ma tebɣam ad terzum ar dinna, anda ad d-tɛerḍem tamemt, ad d-taɣem tamemt ma tebɣam, u diɣen ad twalim amek i ttṛebbin tizizwa. D taddart At Ɛisa u Yeḥya i tɣiwant n Ililten tettheggi i wass n 16 ɣuct akini tafaska neɣ tameɣra iwumi qqaren asensi n Bucaqur. Ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad d-twalim tameɣra-yakini, amek ara d-tili, donc, ad d-tili gar 16 akked 17 ɣuct, akka wen-nniɣ, di taddart n At Ɛisa u Yeḥya, i tɣiwant n Ililten. Ass n 16 akini diɣenni n waggur-agi n ɣuct, tawacult Ḥammac, nettat akked lkumiti n taddart n At Wizgan, akked l'organisation n yimjahden n tɣiwant-agi n Buzgan, ad rren tajmilt i ccahid, i umeɣras Muḥend U Yidir Ḥammac, di taddart n At Wizgan, ass n 16 ɣuct, ma tebɣam ad d-tḥeḍrem, d tajmilt, donc, i umeɣras Muḥend U Yidir Ḥammac. Ass n 16 ad tebdu tmeɣra n lfeṭṭa, tameɣra n lfeṭṭa deg At Yenni, d yiwet n tmeɣra ay idumen sin wussan, ass n 17 akked 18, surfet-iyi, ass n 17 akked ass n 18. Ma d taddart n Ssaḥel tettheggi ad texdem tameɣra-ines n wass, tameɣra ukermus tikkelt-akini, mbeɛd imi tɛedda tfaska Raconte-Arts ɣur-s di taddart n Ssaḥel, tikkelt-akini ad tili tameɣra ukermus ass n 17, 18, d 19 ɣuct. Ma d ayen nniḍen, mazal ad nuɣal ɣer tmeɣriwin nniḍen deg wussan i d-iteddun. Ur tettut ara kan ass n 23 ɣuct deg Uẓeffun ad d-tili tmeɣra, surfet-iyi. Wi d-yessawalen? Azul, azul, lɛeslama. Alo. Azul, lɛeslama, wi d-yessawalen? Muḥ, Muḥ, anda a Muḥ? Ikupi Muḥ. Ikupi Muḥ, ur d-yerri ara. Voilà. Donc, sawaḍ ɣur-k, ma tebɣiḍ ad d-tɛiwdeḍ, aql-aɣ dagi. Seg Tizi Uzzu. Nniɣ-d anaẓur Ɛellawa, ass n 23 ɣuct ɣef 8 n yiḍ, di l'esplanade du Port Uẓeffun, ad iɣenni. Tzemrem ass n 20 ɣuct ad terzum ar Port Uẓeffun akken ad d-tṛizervim les tickets-nwen, xaṭer icebba-yi-d Rebbi Ɛellawa ad qwun wid ara d-yerzun ad t-walin, wa les tickets ad alin s wami-nsen ma yella ur d-tuɣem ara gar imezwura. Alo, alo. Alo. Alo, lɛeslama. Alo. Azul a ɛemmi Muḥ. Lɛeslama, d Ɛli waqila. Ah, d Ɛli. Normandie. Lɛeslama-k a Ɛli. Ça va? Azul, ça va, lɛer, ça va, lḥemdulillah. Eh ben, lḥemdulillah. Ad s-rebḥen akk lɛid i kunwi akk dinna. Mebruk lɛid-ik. Lɛid tamerbuḥt, ncallah. Tanemmirt-ik. U ad as-iniɣ taqcict-nni tamecṭuḥt i yemḍen leɛfu Rebbi. Oui. Ad as-yaweḍ leɛfu d ṛṛeḥma. Ncallah. Ncallah, ad d-yefk ṣṣber i imawlan-is, ncallah. Ad d-yefk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, oui, yemma tessawal toujours lubaya-agi-inek. Oui, tettekki-d yid-neɣ. Lazem. Wagi d lajel sɣur Rebbi. Walu, ur tezmireḍ ad txedmeḍ walu, ilaq ad tqebleḍ u xlaṣ. Akken qqaren, ma d aɛeddi, ad tawi amecṭuḥ, ad tawi ameqqran. Ah, oui. Kan iked lkuṛaj kan i yelhan. Hada ma kan. Teddu. Akka. Tleḥḥu ddunit. Terḥem Rebbi. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. U ad nuɣal Mass Mellal. Mazal yebda ara la saison. Commencé à Yebda meskin, yebda meskin lmacakil. Ah, yukan akk le président win reggmen akina tixra, yakk les clubs ad teggrayem les présidents. C'est vrai. La les présidents, la les entraîneurs, la les dirigeants. Ilaq ad yeṣber kra, c'est vrai. Surtout dinna di Lezzayer, yeɛni, ur ilaq ara, bon. Xas président, critiquer-it, mais ur ilaq ara tregmeḍ, ur ilaq ara tessexṣareḍ yir wal, parce que xaṭer win akken ad tregmeḍ, yesɛa tawacult-is, tawacult-is ad tsel, tettragameḍ akken deg-s, d ṣṣeḥ, yeɛni, yezmer lḥal obligé ad d-yini ad ṭṭixreɣ, parce que yezmer, ma tella twacult-is, ad isel baba-s, ad sellen imawlan-is, belli yettwargam, d lɛib ciṭuḥ quand même. Ilaq ara t-regmen, argaz iruḥ-d ad yexdem, ad ǧǧen ad yexdem, bon, wagi d aseggas wis sin, yebda kan ilindi, aseggas-agi-ni, xas yexdem, balak, ma yexdem l'erreur, ma yexdem tamecṭuḥt, bon, ur yettbin ara, ilaq ara tura ad yeffeɣ leɛqel n lɣaci, tura c'est un premier match, yezmer deuxième match-agi, ad t-nwali mačči akken, mais yindi, commencé, ad tebdil. Oui. Ad twali acḥal n wudmawen la JSK. Ilaq ad yeqqim, ad yeqqim, parce que normalement, qbel ad yungaji, yeẓra le système ki ileḥḥu, il faut des déjà yenna-yak. Le système, ilaq ad tiliḍ courageux, moi je te tqerrib ara. Alors, yif-it axir ad iṣber, ad iṣber, voilà. Aseggas-agi, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ma tebɣiḍ, ixdem cwiya les erreurs, fac-agi. Voilà, le match à huis clos, le match à huis clos, ur kcimen ara les supporters. Match n CRB, ur kcimen ara. C'est yeḍran gar-as, gar l'équipe akked les supporters. Il fallait pas les huis clos-nni, ma ilaq ad d-nini. Voilà, dinna akk ccuḥ n akken wala, yukan kecmen, icenniwen kecmen match n CRB, d ayen ccɣel, kksen jjiqa, kksen, dinna après ccɣel teqqim-asen deg wul-nsen. Après, ṭerḍqen-d. Lmatch-nni, winat ileɛben l'Afrique, ṭerḍqen. Donc, il faut yukan ikemmem yindi, parce que ilindi cekkren-t akk. Voilà, xedmen la fête le début, deg championnat, présentin-d akk les joueurs i d-yekkun d ijdiden. Absolument, oui. Pas les joueurs, ar tura ur ẓriɣ ara les joueurs i d-recrutin, neɣ wid iruḥen. Xedmen leḥwayeǧ, yecbi Rebbi, ccɣel akken. Voilà, donc après, les supporters dagi qqaren-as pas sérieux, pas sérieux, wihin, wihin. Voilà, ilaq, voilà, ilaq, parce que ilaq ad txezzer kan JSK, parce que mačči, Mellal, c'est un président iruḥ-d ar dagi, ilaq ad tqadar quand même, ilaq ad s-tqadar respect, lɛebd netta, am nutni. Quand même, ad iḥuss yiwen ma tregmeḍ, ad iḥuss. Bien sûr, bien sûr. Logique. Ad iḥuss, ilaq ad tregmeḍ, neɣ ilaq ad s-, tsupportiḍ, a xuya, ma tsupportiḍ ara truḥ ar stade. Ma twalaḍ, ur tezmireḍ ara, meḥsub-ik, truḥ ara ar stade, c'est tout. Après, voilà, wayi, match di télévision. Inchallah, inchallah, ad telḥu aseggas-agi, balak ad telḥu, balak ad, xedmen un bon, des bons résultats, surtout di championnat, di début-agi. Qualifié, les supporters ad uɣalen am yindi, ad supportin, ad uɣalen tranquille, quoi. Absolument. Ncallah. Ncallah, d ayen i nettmenni. Ur ẓriɣ ara kan ma fran-tt dayen netta akk l'attaquant africain-nni, neɣ mazal, ma iruḥ neɣ ad d-yuɣal, neɣ... Anwa, winnat, amek i s-qqaren, Fiston. Fiston, mazal. Ula ar ur d-yeffiɣ walu. Blackout, ur neẓra ara, ur neẓra ara. Ur neẓra ara. Ur iban ara. Ouais, c'est malheureux, quelqu'un bloqué une licence. Eh oui. Ur iruḥ, ur iruḥ, ur yeqqim. Voilà, ur iruḥ, ur yeqqim, malheureusement. Yernu waqila le recrutement waqila ad iḥbes le 12-agi waqila. Ah, le 8, le 8 akini, ça y est. Le 8 septembre, c'est ça? Ah, le 8 akini, dayen, normalement, yeḥbes le mercato, dayen. Ah, yeḥbes le mercato, dayen. Ah, normalement, le 8. Ah, d'accord. Voilà. Tura ma recruter, ils peuvent demander, ur ẓriɣ ara, waqila il y a une astuce, non, mais, c'est-à-dire, ils peuvent recruter, mais ad xellṣen une amende, ad xellṣen ɣlay. Voilà. Amek, ma recruter-d wayeḍ? Eh, un retard, s'il dépasse ayen-nni, ils vont payer une amende. Ur ẓriɣ ara, waqila, hein, je suis pas sûr. Mais sliɣ belli tella waqila la procédure akini. Ah, ncallah ad d-awin un défenseur. Surtout la défense, cbiɛ Rebbi txuṣṣ ciṭuḥ. Oui, oui. La défense txuṣṣ, wala xedmen les erreurs-nni i ixeddem les jeunes-nni. Oui. Franchement, ixdem deux erreurs qrib but. Alors, la défense, ilaq un défenseur yesɛa cwiya l'expérience. Oui. Parce que la Coupe d'Afrique, wid yeqqaren ad iḥudd lwa, la Coupe d'Afrique yezmer ad ilḥun, yezmer ad tt-id-tawi, la, parce que, ah, oui. C'est pas, c'est vrai que sexlaɛent les équipes-agi, jusqu'à... Bien sûr. Kif, même zik, qqaren-ak ad nruḥ l'Afrique participer, ttawin-d la Coupe d'Afrique, même ilin di championnat, yenna-ak nlɛeb. Oui. Nlɛeb ɣef le maintien, neɣ qrib ɣef le championnat. Absolument. Donc, voilà, il faut axir ad heggin iman-nsen, ad heggin, am akken qqaren ad heggin usu, uqbel taduli, axir, wala après qqaren xuṣṣen les joueurs, neɣ amek ad d-nawi les joueurs. Yettma sɛan lḥeqq ad d-awin les joueurs. Oui. Un défenseur d aɛya, kikini, yesɛan l'expérience, iḍarken, ilaq win iḍarken, les Africains, kikini. Inchallah, inchallah, pourquoi pas, non. Bien sûr. Supporters d amek ilaq ad ṭṭixen akk rregmat-agi, ad ilin am yindi, Absolument. Classés premiers en Algérie, les supporters en Algérie, absolument. Ur ttaragmen ara, parce que truḥu-d les familles, il faut pas d amek teqqam yir wal di stade, neɣ ttaragmen les familles, ouais. Dayen ur ttanu, même aseggas-agi ad d-tas ɣer stade, c'est obligé. Donc, ilaq ad ttaragmen, neɣ mlal nezmer ad nḥaseb, ma tfak championnat, ma ifak useggas, après dinna nezmer ad t-nkritiki, mačči ad t-nergem neɣ ad s-nini yir wal, ad t-nkritiki ɣef lxedma-ines. Teẓriḍ a Ɛli, nekki amek i ttwaliɣ JSK, amek i bɣiɣ la JSK, yeɛni ad telɛeb. Nekkini, nekk personnellement, amek i ttwaliɣ la JSK. Mačči bac ad tawi les titres neɣ ayennat. Teẓriḍ d acu i ttqellibeɣ? Ttqellibeɣ imi ara terbeḥ, tamezwarut ad telɛeb lleɛb lɛali, maɛlic ad texṣer, maɛlic ur d-tawi ara les titres, mais ad terbeḥ avec des scores lɛali, une bonne attaque, ad tawi trois buts, quatre buts, ad nwali les buts, win i le football, mačči un but, ad terbeḥ un but, yir lɛeb. Tfehmeḍ amek? Il faut, nebɣa ad nwali du bon spectacle. Umbeɛd, tewwi la coupe, neɣ ur tewwi ara, tewwi championnat, neɣ ur tewwi ara, wellah ma tuqeɛ-iyi. Parce que nekk mi ara waliɣ un bon match, un bon match, ad waliɣ une dizaine de bons matchs, beau jeu, et cetera. Yif la coupe n ad yawi. Anda diɣ les conditions de déroulement du match, surtout dagi Tizi Wezzu, paisiblement, ad ruḥen yimdanen s lferḥ, ad walin abalun, c'est un spectacle, s lehna, ur tqelliqen ara yiwen ad ten-id-idegger, neɣ ad ten-id-yagressi. Hata d acu nettqellib nekkni. C'est pas nécessairement ad tawi championnat, neɣ ad tawi la coupe. Mais, ma tewwi-t, d lɛali diɣenni. C'est tout. Imi ara tleɛb la Coupe d'Afrique, ad tleɛb un maximum de matchs, c'est-à-dire ad tɛeddi plusieurs tours ar zdat, umbeɛd tewwi-d neɣ ur d-tewwi ara, ur d-tuɣ ara. Mais l'essentiel, umbeɛd ad tettwissen s lleɛb-is lɛali, ha-t-a, qu'est-ce qu'il faut chercher en premier. Umbeɛd le résultat weḥd-s ara d-iruḥ. Ma tleɛb, tesɛa une bonne attaque, tesɛa ayen, u diɣenni, la stabilité, c'est important diɣenni. Tura win ara k-yinin akka xeddmen, c'est vrai, c'est critiquable un peu la position n la JSK. Ma tettbeddileḍ mkul seggas les joueurs, ce n'est plus la JSK akkenni. Nekni nebɣa ad nwali les joueurs ad dumen, ad dumen 4 snin, 5 snin, c'est toujours les mêmes. Ad ten-nettwali, ma ur évoluer aseggas-a, ad évoluer qabel. Umbeɛd akken ad tessuddi l'équipe ad tuɣ. Ma ad tbeddleḍ sin, tlata, maɛlic. Mais ad tbeddleḍ, akka xedmen aseggas akkenni, 10, lɛar bezzaf. Llan des supporters, tafeḍ iḥemmel joueur. Par exemple, yella yiwen, balak iḥemmel Cetti, yezmer ad d-yini, balak yettruḥ-d fell-as ad t-iwali di stade. Nekkini jerrbeɣ-tt, yiwen umeddakel à l'époque, nettruḥu-d ar stade, iḥemmel Ɛaziz Belḥemlat. Nekkini ttkritikkiɣ-as-id, teẓriḍ, yettnervi, neṣṣaḥ, yiwwas newweḍ qrib d nekkini. Iḥemmel-it à fond, yekun meḥsub, par exemple, ad iruḥ ar wayeḍ, ar les clubs nniḍen, diɣ yella wayeḍ, diɣ kif kif, iḥemmel, diɣ miḥ i d-yemfettaḥ, asmi iruḥ ar l'USMA, yetbeɛ-it, yettsupporti yemfettaḥ. Llan lɛibad ḥemmlen ajwar-nni. Donc après, llan, tebɛeɣ inin di championnat, aṭas i iḥemmlen Ben Xlifa, ḥemmlen Cetti parce que leɛben bien. Voilà. Donc, ruḥ plus joueur-agi-nni, alors widak i ten-iḥemmlen, ccɣel iɣaḍ-iten lḥal, ccɣel iruḥen. Ccɣel ur tbeqquḍ ara ma ruḥen. C'est des joueurs, llan wid iḥemmlen akka, par exemple, llan wid iḥemmlen Messi, llan wid iḥemmlen Ronaldo. Oui, oui. Llan wid iḥemmlen joueur, yettcebbiɛ Rebbi, min tagini, daɣen akit, ça joue, daɣen akit, voilà, daɣen akit, Doma, par exemple, même nekkini, ça fait mal, franchement. Surtout Doma, franchement, bɣiɣ ikun yeqqim ar JSK. Ssarameɣ, ḥsibeɣ ikun yeqqim ar JSK, même ad ilɛeb, yettawara la Coupe d'Afrique, wala akka ad yexdem, ilɛeb les jeunes, Kelindi, yettak la chance les jeunes, yettriski-itt, yernu yettriski-itt, tura ma yebdu lmatch, ad teṭṭfeḍ, ḥḍer si d rebɛa les joueurs, yernu c'est des jeunes, ur ten-nessin ara, a Rebbi ṣṣer. Après, finalement, ma ifak lmatch, ad s-yeḍleɛ, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, yebdi rebɛa les joueurs, yernu yexdem, leɛben bien, yernu normal, am akken ulac un changement, rien du tout. Voilà, c'est un bon entraîneur, franchement. Iruḥ, iruḥ dayen, Allah ɣaleb, iruḥ, mais meḥsub-ik, c'est dommage. Le passage i yexdem Kelindi, ur tettuḍ, ur zmireɣ ad t-nettu kan akka. Ah, wallah, ma nettu-t, c'est rapidement kan akka. Il communique bien. Il communique bien, iḥemmel la JSK. Semmeḍ-it, imir akk ifuk argigi ɣef uɣelluy, wihin, wihin. Démarrer au ballon. Tu vois, franchement, il a ballon, Kelindi, xas, yeɛni, xas xesren les matchs, llan les matchs xesren Tizi Uzzu, mais ad tuqneḍ s le jeu-nni, yella, tedwam ballon, après txesreḍ la ɣaleb, c'est un jeu. Yezmer xas ad tifeḍ l'équipe, yezmer ad k-terbeḥ. Ad tifeḍ l'équipe, yezmer ad k-terbeḥ. Aṭas n club akka i irebḥen, yezmer yiwet xeṭṭa tayeḍ, ma twalaḍ tin akken yella faible i irebḥen, yezmer ad texdem contre-attaque ad marquer, ad uɣalen en défense, dayen terbeḥ-ik. Xas tifeḍ tlɛeb. Après, voilà, inchallah, inchallah, inchallah. De toute façon, balak ixuṣṣ diɣ l'avant-centre. Xaṭer nekkini ad k-d-iniɣ, lmatch-agi ur ẓriɣ ara ma d aniwa kan i yenzan deg-sen, waya meḥsub-ik ciṭuḥ yeɛni leɛben, yeɛni, surtout milieu de terrain, les actions i xedmen. Lukan un avant-centre, yeɛni, de pointe, de qualité, yezmer ad imarki yiwen le but neɣ sin. Voilà, xedmen les actions JSK diɣen. Yeɛni, ur ilaq ara diɣen kra merra tenna ulac akk diɣ aseggas-agi. Lmatch-nni, ça va ciṭuḥ, yeɛni, mačči faible ay yellan, yezmer ad t-id-nini d premier match, balak ahat, balak deuxième match ad yili axir. Oui. Inchallah. D'accord, bon, ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak. Tanemmirt-ik a Ɛli. Ad teṭṭseḍ waqila d lawan, attan dagi 12 ɣir 20, dinna waqila d 11 ɣir 20. Voilà, 11 ɣir 20, nekkni kunwi d 12 ɣir 20. Voilà. Voilà. Inchallah, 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 ad lḥun, inchallah, ad s-nekkes akk zzɛaf-agi. Inchallah. Lmatch prochain, Tizi Uzzu, ad ilin en force, ad ferḥen, inchallah, ad telɛeb, inchallah. Ad terbeḥ JSK bac ad terbeḥ. Ad ilin libres. Absolument. Absolument. Tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt, bonne nuit. Iḍ ameggaz. Merci, merci Ali, merci Ali. Di Normandie. Tanemmirt-ik, merci mi d-tessawleḍ. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, émission. Sagi nebɣa ad d-nawi ɣef le risque de mission, niqal yeḍra le risque-agi, ncallah iɛedda. Risque de mission Ccix Mellal, aṭas i d-ihedṛen fell-as, nnan-ak niqal ad yedémissionner, taggara waqila yeqqel-d, ad nini, ar ṣṣwab, d ṣṣwab, d ṣṣeḥ, imi d-yeqqel ar ṣṣwab, ad yeqqim, voilà. Wakini d Mexluf. Azul a Mexluf, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend. Amek i tettiliḍ, ça va a Mexluf? Mebruk lɛid-ik, lɛid tamerbuḥt. Lɛid tamerbuḥt a Dda Muḥend. Yerḥem waldik, yerḥem waldik, tanemmirt-ik. Amek? Allô? Amek, ad k-in-selleɣ a Mexluf? Amek, ça va? Labas, i kenwi akk dinna, ça va a Dda Muḥend? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ globalement, c'est acceptable. Voilà. Ça va, lḥal yeḥma dinna Tizi Uzzu? Yeḥma, yeḥma, wallah, ṣṣbeḥ akini nekkini, ami tessenqes la tension. Ur yessul ara la tension, yessefcel-iyi. Voilà. Mais ça va, baɛd tameddit-agi. Yeɛni tura qrib taggara n lexrif, qrib ad d-asent tismaḍ. Bien sûr, bien sûr, tura ad yebdu lexmir, amek i s-qqaren lexrif, ad bdun, ur ẓriɣ ma tessneḍ ifrax-nni mi qqaren iwerwaren n lexrif. Tessneḍ i waqila. Nekkni akka i s-neqqar, iwerwaren n lexrif. Llan kra n yefrax i lweqt n lexrif kan i d-ttruḥun. Ad leḥḥun deg winna, ad ttɛeggiḍen, neɣɣar-asen iwerwaren n lexrif. I lexrif kan i d-ttruḥun yefrax-nni, ha? Safi, ccɣel n ẓẓerẓur-ayi di lawan uzemmur. Voilà, am ẓẓerẓur, widak ttruḥun di lexrif. Neqqar-asen iwerwaren n lexrif. Voilà. Acu ak-d-iniɣ, a Dda Muḥend, nekkini akka ad d-fkeɣ ṛṛay-iw par rapport à l'émission akked ayen yeḍran di l'stade dinna avec Mellal. Oui, oui. Nekkini, wallah lɛaḍim, icebba-yi Rebbi, c'est mon avis personnel. Wallah lɛaḍim, ma ilaq ad nehder fell-asen, xaṭer d lqima, nefka-yasen lqima i wigi. D ṣṣeḥ. Wallah. Donc, la JSK, elle dérange sur tous les plans, elle dérange sportivement, elle dérange politiquement, et à sa tête, Chérif Mellal. D'ailleurs, il faut pas se la cacher, il y avait pas une mauvaise performance, non. D'ailleurs, kecmen-d kan ar l'stade, bdan la reggmen. Donc, ces gens-là sont, c'est l'intox, ttuceggɛen bac ad xedmen lxedma-nsen, point à la ligne. Ouais. Donc, d'ailleurs, il les a dénoncés, que ce soit les pages Facebook, que ce soit les gens, il les a dénoncés avec nom, il les a filmés di l'stade, yefka-ten aux autorités. Donc, ces gens-là, ugin ad ḍelqen i JSK, comment on appelle ça, d aɣrum-nsen qui est en jeu. Ouais. Voilà, wallah, ma ilaq akk ad sen-nefk akk lqima, ad nehder fell-asen. Donc, le seul remède i wigi, ad kemmlen u d lxedma. Voilà, awal lɛali. Nekkini akkagi i walaɣ timsal, parce que ma s-nettak, on essaye d'argumenter, d le match n CRB, le huis clos, mačči akk d ccɣel-agi, à mon avis, ad teqqim d ṛṛay-iw, a Dda Muḥend. D awal lɛali, oui, absolument. Mačči d, d'ailleurs, c'est pas de notre culture, c'est pas de notre habitude à fêter les anniversaires de JSK. Absolument. Donc, comment on appelle ça, le match n CRB à huis clos, c'est une tactique, xeddmen-tt akk les grands clubs, ur bɣin ara Lmerrix ad ẓren ayen. D'ailleurs, la preuve, JSK, pour un premier match, ad teqqim toujours d ṛṛay-iw, a Dda Muḥend, elle a vraiment créé des occasions. On pouvait vraiment gagner 3, 4 à 0. Ouais. Donc, pour un premier match, ad k-d-iniɣ la vérité, elle a fait vraiment, c'est vrai que txuṣṣ ur lɛiben ara, mais quand même, terbeḥ, malgré c'est une défaite un peu, plutôt c'est une victoire un peu faible, mais ça reste une victoire. Wala le MCA Ilindi, wala, comment on appelle ça, l'USMA. Oui. Ils ont souffert. Absolument. Donc, d acu ara k-d-iniɣ, a Dda Muḥend, kan ad d-fkeɣ ṛṛay-iw f ccɣel-agi, ur ilaq ara vraiment nehḍer fell-asen, au lieu de parler f la JSK, au lieu de parler f le match i d-iteddun, amek ad t-nesbeɛzaq, au lieu ad nehḍer f l'avenir, le match Lmerrix. Donc, d wagi i ɣ-inefɛen. Ma Crif Mellal, s-nini belli Leqbayel akk yid-k, d'ailleurs, la preuve, on n'est pas, bɣir ma nenna-yak-t-id, anda truḥeḍ, tu es le bienvenu, tettruḥuḍ ar tuddar, tettruḥ, d netta i ɣ-d-yerran JSK s amkan-agi. Absolument. D awal lɛali. Azekka ad nehḍer ɣef Lennahda akked le retour Lmerrix, mazal ad nehḍer ar zdat, ncallah. Mais ass-agi, bɣiɣ ad nehḍer les supporters, awal-nsen, tamezwarut, nekk ḍemɛeɣ, yeɛni, ad ssiwlen, la majorité n wid d-issawlen cekkren-d Mellal, u nnan diɣen ilaq ad ikemmel. Donc, il a besoin de ce genre de soutien bac ad yeqqim. U tis snat, on va essayer de voir amek, ansa d-ttekken les problèmes akini, objectivement, parce que llan kra, kul yiwen ixeddem des accusations kan akka, nekkini je suis pas convaincu des accusations-nni. Nekkini ce que, ayen ẓriɣ, il y a de la concurrence, il y a de la concurrence dans tous les domaines. I la presse, deg winat, les soutiens, les supporters, akken tella la concurrence gar les pages Facebook. Les pages Facebook sɛant une grande responsabilité. Sɛant vraiment, pour moi, sɛant une grande responsabilité. Ticki ara ttemyewwatent wway-gar-asent. Parce que c'est des supporters. Imi ara ttemyewwatent, imi ara ttemyewwatent, haya Mexluf. Nniɣ-t-id déjà, t-id-ɛiwdeɣ, imi ara ttemyewwatent wway-gar-asent, umbeɛd yebda, c'est l'écrit sur Facebook, il se traduit sur le terrain, i les tribunes. Neẓra amek i d-teḍra une campagne gar quelques pages Facebook. Vraiment, c'est une campagne malheureuse, elle ne doit pas exister. Icba-d Rebbi d tin i yessawḍen stade n Bgayet, tessaweḍ ɣer le dérapage akka, minna ur ilaq ara ad d-yili. Ma ḥemmlent les pages-agi JSK, ilaq ad ḥebs, ad modérin, maɛlic ad d-fken les critiques, atan nekkni nettawi-d les critiques. Nekki personnellement, nniɣ-as, wellah, ma ilaq ad d-yili, amek i s-qqaren, le huis clos, le match n CRB JSK, parce que on veut la découvrir uqbel ad telɛeb contre aynat. U diɣenni, ça pouvait permettre, ad akin mxalaf nekk yid-k, ça pouvait permettre i les joueurs n la JSK ad kksen aynat-nni psychologique du public, imi ara ruḥen ad leɛben pour la première fois dans une compétition africaine. Axir ad binen dakini, xas ils ont mal joué, xas ad xeṣren, on va les comprendre. Mais imi ara awḍen mbeɛd une compétition africaine, ur xeddmen ara les ratages-nni yeḍran. Voilà, donc, les pages Facebook, ilaq ad xedment akkagi, ilaq les critiques, maɛlic ad d-tawiḍ une critique, mais amennuɣ-nni, yir awal gar les supporters, gar la page d tayeḍ, tinna yettawi-d ayen n diri. Ilaq ad yeḥbes winna. Dda Muḥend, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ yiwen wawal, c'est que il y a un groupe d'individus, parce que la JSK, il faut pas se la cacher, il faut pas, tesɛa iɛdawen, que ce soit tesɛa iɛdawen-is deg uxxam, tesɛa iɛdawen-is, twalaḍ, sans rentrer, donc, di tmurt-nneɣ, ad neffeɣ ciṭuḥ di la JSK, di tmurt-nneɣ, toute chose est politisée, la religion est politisée, la culture est politisée, la langue est politisée, tfehmeḍ amek? Oui. Donc, a Dda Muḥend, ces gens-là, on les a vus l'année passée. Donc, la ttraǧun kan l'occasion. Dès que l'occasion se présente, ils n'arrêtent pas. Donc, vraiment, ils veulent déstabiliser dès le départ. D'ailleurs, ma tṛumarkiḍ, a Dda Muḥend, ma tṛumarkiḍ, walaɣ la vidéo-nni, ma tṛumarkiḍ, wwḍen-d la reggmen Mellal, il y a la plupart des supporters n JSK nniḍen, ils étaient contre, la s-qqaren معاك, Mellal, la s-qqaren on est avec toi. Oui, oui. Pour les faire taire. Nwala le match-nni n Sṭif, d'ailleurs, anda Mass Ɛibud Miloud, il a évanoui di le stade. Oui. Donc, nwala-d les gens, asmi d-bdant tfamilin keččment-d le stade, la campagne, sont tous, donc, Wigi, c'est pas dû à wanag di Facebook, kul yiwen yezmer ad d-yefk ṛṛay-is, kul yiwen il est d'accord. D'ailleurs, la ttṛaǧun kan un faux pas de la JSK, ils veulent la déstabiliser. C'est ça la triste réalité. Donc, nekkini icebba-yi Rebbi, c'est mon avis, d ṛṛay-iw kan. Ur ilaq ara ad sen-nefk lqima. Lqima, xaṭer ur tt-sɛin ara, parce que d yir tagmat. Donc, wigi, am akken yeqqar Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi, ɛerḍen tacriḥt n tsekkurt. Donc, d aɣrum-nsen i sen-yufgen, d les affaires, d les tenues, d les tickets, tfehmeḍ amek? Tanemmirt. Alors, à mon avis, d wigi, donc, ur bɣiɣ ara nekkini, wi yecban, ad sen-nefk lqima akter n wagi. Donc, ilaq d lxedma, ad nili derrière cet homme, parce que, am akken d-nniɣ abrid iɛeddan di tedwilt-ik, a Dda Muḥend, c'est un homme complet, c'est un homme qui croit à ce qu'il fait. C'est un homme, je te cache pas, d'ailleurs la JSK aseggas-a, elle a vraiment une très bonne équipe, il suffit de quelques matchs, vous allez voir, ad d-tefk awal-is aseggas-a, que ce soit les championnats, et le Merrikh-agi nesɛa une grande chance ad nqualifier. 1-0, c'est un score piège. Absolument. Inchallah. Donc, ilaq ad nexser 2-0. Ce qui n'est pas, mačči le tourisme, ad ruḥen ṣṣḥab JSK, ils vont défendre les couleurs, ils vont défendre leur équipe. Absolument. Inchallah. Donc, d aya kan i bɣiɣ, a Dda Muḥend, nekkini le point n wass-agi, wallah ma bɣiɣ akk ad nehder ɣef wigi, xaṭer c'est un non-lieu. Ruḥen-d, kecmen-d ar lestad, la reggmen. D'ailleurs, rregmat ur ibennu, ur d-yettawi ayen yelha. D'ailleurs, amek i la heddren, wallah lɛaḍim, a Dda Muḥend, ar weḥd-k di lɣaba ma tzemreḍ ad ten-id-tiniḍ. Donc, ur nezmir ara yakk, mačči d lɛib ad ibennun, donc ur ẓriɣ ara ttuxellṣen-d, neɣ xellṣen-asen-d les tickets, neɣ wwin-ten-id. Ccɣel am akken yeqqar Sliman Ɛazem, d baba ɣayu, ruḥen-d kan, nnan-d ayen d asen-d-nnan. C'est pour faire la polémique, c'est pour créer la zizanie, c'est pour les médias, c'est pour frapper Mellal, c'est pour déstabiliser. Merci a Mexluf, tanemmirt-ik, tenniḍ-d awal-ik, ur nettɛawad ara 10 iberdan. Tanemmirt. Au revoir. Au revoir a Mexluf, tanemmirt-ik. Voilà. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad nkemmel, ad nernut kra yid-wen. Ma ulac, mazal 5 dqayeq, ad neḥbes tadwilt. Donc, voilà. Anwa d-yessawalen? Azul, azul. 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 Azul, lɛeslama. Anta i d-yessawalen? Anta? Anta? C'est Alger, swaswa si Busmaɛil. Lɛeslama. Aya, ur d-tenniḍ ara isem-im. Voilà, lɛeslama. Ur d-tenniḍ ara isem-im. Ini-aɣ-d isem, ini-aɣ-d isem-im. Kahina. Kahina, lɛeslama Kahina. Di Alger tessawaleḍ? Di Busmaɛil. Busmaɛil, Busmaɛil, lɛeslama. Lɛeslama, ça va. Yesselmak. Bɣiɣ ad ẓreɣ lexbarat n la JSK, parce que bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ sin wawalen, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak. Voilà. Mais lḥaǧa kan bɣiɣ ad tt-ǧǧen, parce que la JSK, la JSK-nneɣ akk. Oui. Voilà, la JSK nḥemmel-itt, nḥemmel-itt mliḥ, mliḥ. Nekkini asmi ara texṣer, ur setteɣ ara imensi. Tettabaɛeḍ les rencontres akk? Tettabaɛeḍ les rencontres n la JSK? Oui, oui, oui. Eh ben, très bien. Tabaɛeɣ akk les rencontres n JSK, j'adore, j'adore JSK mliḥ. Bɣiɣ kan ad ǧǧen Crif Mellal, malgré yesɛa cwiya, yesɛa les défauts. Oui. Ilaq ad t-ikkes cwiya les défauts-nni yesɛa akken il fallait pas, yeɛni, parce que twalaḍ Lezzayer neɣ amek tettwaxdam, twalaḍ amek le football, Lezzayer yuɛer. Oui, absolument. Yuɛer. Il est compliqué. Lḥaǧa kan ara yessenqes di les plateaux-nni yettruḥ akkenni, imeslayen akken, nutni ttɛassan-t kan les défauts yesɛa akkit. Ilaq imeqqranen-nni, Dda Lmulud, yessen kullec, d argaz lɛali, d argaz ameqqran. Ilaq cwiya ad t-yewqem cwiṭaḥ, parce que mazal ur yessin ara, peut-être qu'il est jeune, peut-être. Ad yeṭṭef cwiya iman-is deg lhedra, parce que lɛibad ad kan t-id-saḍlen deg lhedra. Netta tikwal yewwi-tt-id lɛeqliya n dihenna, ad yettmeslay, Zemreɣ ad d-iniɣ tikwal n'importe quoi. Voilà. Ilaq ad yum cwiṭaḥ. D ayagi, sinon ǧǧan la JSK tranquille. Attan tebda, ncallah, nessaram-as akk ayen lɛali, dagi nessaram i la JSK. Ncallah. Voilà, d ayagi bɣiɣ ad iniɣ. Merci beaucoup, tanemmirt-im a Kahina. Grand plaisir, mmeslayeɣ yid-k. Ah ben, merci, c'est un plaisir ma ad tsawleḍ. Melmi tebɣiḍ ad d-tikiḍ, tessneḍ l'émission, mkul ass ɣef 9 n yiḍ d asawen, ḥaca ticki neɛya. Voilà. C'est très gentil, a Dda Muḥend, c'est très gentil. Voilà. Mais donc, ma kan wigan yestritikin akken les joueurs, parce que malgré Chérif Mellal-agi yesɛa nniɣ-ak les défauts-ines, et mula les joueurs perturbés. Ilaq ara bezzaf, bezzaf, bezzaf. Oui, oui, d awal lɛali. Ilaq tout ce qu'il faut kan, d akkagi, a Dda Muḥend, neɣ xaṭi? Oui, oui, d awal lɛali, d awal lɛali akka d-tenniḍ. Voilà. Mais ɣas i tebda, ɣas i tebda, mazal tebda même pas championnat. La coupe d'Afrique tebda, ncallah, ya Rebbi, d ayen i ssarameɣ, sɛiɣ laman belli ad d-tawi la qualification si hna. Ncallah, ncallah. Merci beaucoup. Voilà, sɛiɣ laman. Ad ten-ǧǧen cwiya, cwiya tranquille, ad uqmen. D acu kan, ad ɛiwdeɣ da, ilaq ara ttɛawiḍ i lhedra, mi Crif Mellal ilaq ad yuqem cwiṭ, ilaq ara ad ihedder kan akka. Am la dernière fois, tikkelt-nni mi ihedder deg Bgayet, ɣef ujewwir-nni n Ḥemrun, ɣef Ḥemrun, bon joueur, yestahel, yestahel. Franchement, parce que les joueurs tura, Dda Muḥend, ttawin 3000 plus, yettawin, ça fait que wagi iḥemmel mliḥ JSK deg idammen. Ẓriɣ ma d-ihedder uqcic-nni, Allah ibarek. Absolument. Voilà, ilaq kul yiwen, ilaq win yestahel, yestahel. Absolument. D awal lɛali, akka, Dda Muḥend. Voilà, ilaq ad tefru, ilaq, ur ẓriɣ ara, ɛeṭṭlen ɣer lḥaǧa akka teẓra, joueur-nni n l'Afrique, isem-is akken winna Kwanda, neɣ isem-is akken-nni. Kwanda, winna, voilà. Ur fhimeɣ ara, est-ce que ur t-id-ttawin ara, winna-nni, winna isem-is akken, win i yellan akken yuɣal iruḥ tura, je pense pas d-yuɣal. Qqimen la dernière minute, ur fhimeɣ ara Dda Muḥend, tagi le problème, tikwal n JSK, qqimen la dernière minute, xedmen akk akkagi, perturbin, yeffeɣ-iten leɛqel. Ur ẓriɣ ara, ma llan les joueurs-nni wiyaḍ, par exemple, win i iruḥen akken Tunes, Citi, neɣ isem-is winna, Citi. Non, smeḥ-iyi kan, yella wi d-yessawalen ad as-iniɣ ad yerǧu. Tezmireḍ ara teṭṭfeḍ ajewwir i yebɣan ad iruḥ. Kahina. Ixeddem ara i yelha, win ur yettak ara akk la force-ines i la JSK. Smeḥ-iyi kan, Kahina, yella wi d-yessawalen sur l'autre ligne, ad as-iniɣ ad yerǧu, ma yebɣa ad yerǧu, ad d-uɣaleɣ ɣur-m ad tkemmleḍ awal-im. Voilà. Ok, Dda Muḥend. Dqiqa. Ṣaḥit. Allô, allô. Iruḥ, bon, iruḥ. Kemmel awal-im, a Kahina, kemmel. Nɛam, nɛam, a Dda Muḥend. Testeqsaḍ ɣef Kwanda, Kwanda nniqal ad t-id-awin. Ad isahel Rebbi. Ma d Rebbi, lukan nufa ad yeqqim. Asmi yebɣa ad iruḥ, ilaq ara ad ttlumun Crif Mellal. Absolument. Yebɣa ad iruḥ, ẓriɣ-t nekkini, ɣriɣ les journaux, qqareɣ les journaux, yebɣa ad iruḥ. Ilaq ara ad tforsiḍ ajewwir, nnig ṭṭaqa-ines, yebɣa ad iruḥ, ad iruḥ, ad isahel Rebbi. Yella cwiya Ben Xlifa-nni, ur d-iban ara l'affaire-ines amek. Ben Xlifa-nni yebɣa ad yeqqim, ur ẓriɣ ara. Yebɣa ad yeqqim. C'est vrai, c'est vrai. Yebɣa ad yeqqim, mais Mellal akked le président-nni Lafaf neɣ isem-is, yexdem cwiya n leɛnaf, parce que nekkni dès le début neẓra belli ad iruḥ, ad iruḥ, neẓra ad iruḥ, parce que lxilaf gar-asen, neẓra ad iruḥ. Ilaq ara ad yekcem akk deg lɛumuqat-nni. Oui, oui. Sidi, uqerruy n JSK, umbeɛd nekkni ay ihelken. Oui. Atan iɛawed-aɣ-id diɣen. Bɣiɣ ad t-id-hedreɣ, dagi bɣiɣ ad t-id-hedreɣ a Dda Muḥend. Tanemmirt. Tfehmeḍ-iyi ma ɣelṭeɣ, staɣfirellah, d ayagi a Dda Muḥend. Tanemmirt-im a Kahina, imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Uɣal-d melmi tebɣiḍ, mreḥba yes-m. Tanemmirt-im. Ṣaḥit a Dda Muḥend, lɛid tameggazt, ncallah. Ncallah, lɛid tamerbuḥt ula d kemmini. Tanemmirt-im. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt a Dda Muḥend. Slama. Slama. Allô, allô, anwa i d-yessawalen? Allô? Ah, ẓriɣ d aqerruy-nneɣ dihina. Voilà, atan yekcem-aɣ-d yiwen dakini, ad t-nekkes. Voilà. Anwa i d-yessawalen? Allô? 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 Allô, oui, hada. Azul, hder, ad tessusmeḍ, akken qqareɣ allô, teqqareḍ-iyi-d allô. Amek, balak d réseau, balak il y a un décalage. Anwa ad d-isawalen i leɛnaya-k? Nabil Si Meqleɛ. Nabil Si Meqleɛ, lɛeslama-k a Nabil, ça va? Allah, alḥemdulillah, Allah. Alḥemdulillah, mebruk lɛid-ik. Oui, oui. Tewweḍ ɣur-k? Voilà. Mass Mellal yusa-d ad yexdem, yebɣa ad yexdem ɣef la JSK, yebɣa ad yexdem ɣef la Kabylie, akka. Absolument, d awal lɛali. Voilà, ṣaḥa. Akka, netta yettawi-d, yebɣa ad yawi les joueurs n Leqbayel, tudayen, bɣan akk Leqbayel. Oui, oui. Voilà. Nekkni ad s-nini Mass Mellal, afud igerrzen. Tebɣiḍ lɛid. Ad ikemmel. Ad ikemmel ccɣel-is. Ah, ṣaḥ. D awal lɛali. Tanemmirt-ik, merci a Nabil, mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Voilà. Absolument, d awal lɛali. Tanemmirt. Absolument, oui. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Nabil. Ah, merci, tanemmirt. Aya, bslama. Inchallah, inchallah. Absolument. Inchallah. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Nabil. Aya, iḍ yelhan, tirga lɛali. Voilà, merci. Inchallah. Inchallah, inchallah. Tanemmirt. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Salama. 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 Voilà. Donc, newweḍ-d normalement, tadwilt texdem 2 swayeɛ ass-akini, icba-d Rebbi newweḍ-d ar taggara-ines, a wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken lxir d lehna. Ah, Takfarinas. Azul a Takfarinas, lɛeslama-k a Takfarinas. Azul a Dda Muḥ. Ça va, amek i tettiliḍ akkit? Acḥal ay ur d-tbaneḍ ara? Berbeḥ, d tasaɛdit. Acḥal ay ur d-tbaneḍ ara? Qqareɣ ɛlik tamerbuḥt, tasaɛdit. Mebruk lɛid-ik, lɛid tamerbuḥt. Teẓriḍ belli zemreɣ ad k-id-sɛeddiɣ vidéo, ma tebɣiḍ ad d-tɛeddiḍ. Aql-ik iṣunen. Akken k-tebɣiḍ. Voilà. Ad lɛali. Non, parce que ass-agi xedmeɣ vidéo, kunwi d nnuba-nwen ad ikim d kunwi s la vidéo. Voilà. Voilà. Aql-ik en plein travail, waqila. Voilà. Ah non, aql-i en pause, aql-i, Ah ouais. Ah bah, très bien. Amek? Wallah, ça va, lḥemdullah. I kečči, ça va, Takfarinas? Wa fell-awen, aql-aɣ yeḥma lḥal cwiya. Oui, hein. Eh ben, dinna. Yeḥma, iṭṭeɛ-iken lḥamu. Ah, dinna ɣur-k yeḥma lḥal, dinna ɣur-wen. Ah, nekkni yeḥma. La Kabylie, Wallah, yeḥma mliḥ, ha? Ma nniɣ-ak yeḥma, vraiment yeḥma. D awal, ṣṣmayel n unebdu, non? Ha? D anebdu, ɛla kulli ḥal, mois d'août yettwassen s unat. Ṣṣmayel, qqaren-as ṣṣmayel, ad yewwi lexrif. Ṣṣmayel, ma voilà, absolument. Ad yewwi lexrif. Teqqarem kunwi ifraq-nni n lexrif, qqaren-asen iwerwaren n lexrif, teqqarem? Allah, nekkni qqaren ṣṣmayel n unebdu, ṣṣmayel, ma d ṣṣmayel akken ad yewwi lexrif. Non, mačči ṣṣmayel. Llan kra akken deg ufraq d iwraɣen, d iwraɣen, imi ara d-yaweḍ lexrif, ttɛeddayen-d. Qqaren-asen iwerwaren n lexrif. Ah ben, akkagi nekkni. Llan iwerwaren n lexrif zik, imi ara d-yaweḍ lexrif, lɛalama n lexrif, belli ad yupp d iwerwaren n lexrif. Voilà. Ah, d'accord. Ça va, à part ça? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Acu k-yeḍran a Dda Muḥend, terwi? Amek? Terwi. Acu k-yeḍran akk, terwi? Akka nehder un peu les sujets un peu divers. Tura ilaq ad ǧǧen ad xedmen. Voilà, déjà, le premier match, yuɛer, ur tt-ssawaleɣ ara tikkelt iɛeddan, parce que c'est le premier match, c'est normal, xedmen, c'est pas un bon résultat, mais nekk walaɣ qualifié Soudan. Ils vont qualifier, de toute façon, ilaq les supporters ad ten-yeffeɣ leɛqel. Ma d rregmat-nni lhant ara d tika, ilaq ara ad nergem, ilaq ad nili quand même civilisé quand même, d lawan ad nili civilisé quand même, avec toute la technologie nesɛa tura, mazal lɣaci reggmen le stade, reggmen le président, quand même, lɛib, lɛib cwiya, quand même, a Dda Muḥend. Absolument. Tamam. Oui, oui. Et parce que tura les images, ttwalin akk le monde entier. Tous les images, voilà, rregmat-nni, reggmen Crif Mellal partout. Dagi, Américain, un peu partout. Absolument. Diri. Tura, amek qqaren, le linge sale se lave entre famille, non? Termi d acilan, ad hedren, nesfeham buhres, et puis c'est tout. Absolument, oui. Ma d rregmat-nni, ma d ila, yelha, c'est pas bon. Ur ilaq ara, ur ilaq ara. Justement, newwi-d awal bac il faut que ça s'arrête, ur ilaq ara ad yili wayenni. Voilà. Ilaq ad ḥebsen, voilà. Parce que xaṭer ma tkemmel akkagi, je trouve quand même la JSK ad terwi fell-aɣ. Déjà, aql-aɣ nebda, l'année passée, c'est la même chose, a Dda Muḥend, ma tecfiḍ, hein. C'est pareil, l'année passée. Ma tecfiḍ. Oui, oui. Avec Dumas, Lahomagi, voilà, c'est pas un entraîneur d'expérience, les joueurs, ça, les joueurs, après, ssawil, classé deuxième quand même. Absolument. Tfehmeḍ-iyi? Oui, oui, oui. D awal lɛali. Akken selleɣ. Tura Dda Muḥend, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak, parce que xaṭer mazal yecṭeḥ d axeddam. Oui. Alors, ay d-iniɣ, ad s-nini i warrac-nneɣ, les supporters ad d-ixren, ilaq ad ḥerṣen l'équipe-agi, ad xedmen, mais voilà. Normalement, atnan dans la bonne voie. Absolument. Tfehmeḍ-iyi? Teǧǧa ad xedmen, ad aɣ-ṭixren, quand même. Jusqu'à quand? Ala melmi ur d-terfed ara aqerruy-nneɣ nekkni s la JSK? Ala melmi? Jusqu'à quand? Absolument. Akka ad tt-nkemmel, c'est pas normal. Tura atan ça va, atan nesɛa un président, nesɛa le staff, nesɛa kullec tura quand même. Et ça va venir, le résultat, il va venir doucement. Absolument. Le travail, c'est tout. Absolument. D awal lɛali. Ad teṭṭef fell-as iɛedda lweqt waqila. Allez. Ah oui, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, Takfarinas, di Kanada. A Dda Muḥend, ttḥadar iman-ik. Ah, merci. Merci beaucoup, a Takfarinas. As-nini Crif Mellal, zdat kan. Aql-aɣ yid-k. Ṣaḥa, merci. Merci, Takfarinas. Aya, bslama. Bslama. Donc, Takfarinas, di Kanada, i d-issawlen. Surfet-iyi ad nqarreɣ. Wi d-issawlen. Allô, allô. Azul. Bxir a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama-k. Ça va? Rabaḥ si Paris. Rabaḥ di Lpari, lɛeslama-k a Rabaḥ. Ça va? Wallah, ça va cwiya. Eh ben, lḥemdullah. Voilà. Aql-i ttibiɛeɣ kra n l'émission-agi, ufiɣ-d le titre-ines, Oui. Yella zeɛma d émission n Mellal. Il est évoqué, hein, c'est-à-dire, d lḥaǧa, yella-d uheddur fell-as. Tella-d lhedra fell-as. Lestad, les supporters i iwulfen kkaten-ak lkef. Ad tawḍeḍ ɣer din, ad tesleḍ ayen ilaq ara tesleḍ, vraiment, c'est cher, d ṣṣeḥ, yeɛni, ɣas kan lḥal. Donc, argaz-agi ay ixeddem. Oui. Lɛibad ḥemmlen argazen ixeddmen, ḥemmlen igad yettsabuṭin, wala seg 2008. Taqantint, seg 2008 ulac. Ya xuya, yewweḍ-d netta final Coupe d'Algérie, classé deuxième, ixeddem, yewwi-d les sponsors, yewwi-d les joueurs, yewwi-d l'entraîneur, yewwi-d, yexdem, yeɛni, ixeddem. Ayɣer, yeɛni, neɣ deg yumayen iɛeddan, asmi k-d-wala, neɣ illa kra les pages Facebook, nejmaɛ deg Bumerdas. Oui. Akka, bɣan ad rẓen Crif Mellal, bɣan ad wten JSK Crif. Oui. Enfin. Voilà. Nnbi d ṛṛasul, yella teskritikin. Ajla meskin Crif Mellali yusa-d ixeddem s nniya-nnes. Balak yewwi di ṣṣwab, balak yessexṣer cwiya, mais ayen akken yexdem akter n wayen yessexṣer. Ilaq ad t-nencourager, ilaq ad nbedd yid-s. Absolument. Lɛib wala d lɛib. D awal lɛali. Oui, oui. Absolument. Akka, ncallah, ur démissionner ara, puisque lukan démissionner, le bureau lukan ad iruḥ, Il y a beaucoup de conséquences. Ara wa d-yilin, jawab n JSK. Lɛibad-nni ur sɛin ara lqima. Absolument. Il y aura beaucoup de, aṭas ur yerran ara ddehn-nsen ɣer temsalt la démission, wid yebɣan ad putin la démission Crif Mellal. Il y aura beaucoup de conséquences et des conséquences malheureuses ɣef la JSK. Parce que ma yejbed iman-is Crif Mellal, il y a beaucoup de, amek i s-qqaren, aṭas n leḥwayeǧ ara yeɣlin. Les projets ad ɣlin, l'équipe, elle va se disloquer, tejbed iman-is, parce que ma iruḥ netta, wiyaḍ ad ruḥen. Umbeɛd, il y a des engagements pris par la JSK avec des clubs français. Ça, quatre Français de haut niveau, un entraîneur, un préparateur physique, un conseiller, ok, c'est des Français, xeddmen la JSK, ils sont engagés avec la JSK pour des périodes jusqu'à, ça dépend, une année, 2 années, 3 années. Et il y a des contrats, il faut les respecter. Ouais, ah, c'est ça le problème. Plus dernier, il y a eu beaucoup de conventions signées par le club avec Chérif Mellal. Donc, est-ce que wara tent-iqablen? Parce que c'est facile ad as-tiniḍ wexxer, kkes-it ad nɛiwed wayeḍ, akken s-yenna Ayt Mengellat. Mais umbeɛd wara iqablen, beɛd, c'est ça, c'est-à-dire, tura ma yella wabɛaḍ yenna-yak, je suis prêt ad qableɣ akked leḥwayeǧ-agi, ad d-isken iman-is, ma yella ad as-tiniḍ kan wexxer Crif Mellal ad tneɛleḍ ayen pour le provoquer ad yejbed iman-is, umbeɛd ad teǧǧeḍ l'équipe ad tsenziḍ deg-s, ala. C'est ça le. Yeḍra-yas l'agression, la manifeste agression deg lbiru. Les problèmes. Bac yejbed iman-is, ay taxren. Ur ssawḍen ara, tikkelt-agi zeɛma sxedmen-d 68, 30000 i sen-tmuddun, xedmen-d deg lestad bac ad regmen lard lɛid. Wala, ak-d-iniɣ lɛib, wala, ad tergez la ixeddem. Axuya JSK. Kan wala. Anɛam? La, ad ǧǧen JSK, ad ǧǧen Crif Mellal ad yexdem, u vive JSK. Ilaq ad yexdem, absolument. Wala. Tanemmirt-ik, merci, merci mi d-tessawleḍ, i d-yekkaḍ yid-neɣ, tanemmirt-ik. Ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi. Mebruk lɛid-ik. Mebruk lɛid-ik ula d keččini. Lɛid tamerbuḥt, ncallah. Familya-nnek, u ncallah kul lɛid ad ken-yettaf bxir. Ncallah, ncallah, tanemmirt-ik. Akka, ǧǧak lehna. Ruḥ d wayeḍ, ruḥ d wayeḍ ula d keččini. Tanemmirt-ik. Voilà. Donc, akkagi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, wen-iniɣ kan, aql-aɣ newweḍ-d, Meḥmud. Meḥmud, yid-neɣ ass-agi. Ala ɛeslama a Meḥmud. Ala ɛeslama-k, ṣaḥa lɛid-ik ula d keččini. Amek tettiliḍ, ça va? Qɛed iman-ik. Ça va. La, ça va, lḥemdullah. Amek akkit? Acḥal ay ur d-iban ara ṣṣut-ik? La, d ayen a Dda Muḥend Saɛid, ad tban akka kan JSK, ulac, yeɛni, les entraînements, donc ulac les sujets pour parler. Wallah, maɛlic. Mi tura commencé la compétition, oui, avec la match. Eh, ça va, Dda Muḥend Saɛid? Wallah, ça va, i kunwi dinna, ça va, i Lkanada? La, ça va. Dinna waqila, dinna yeḥma, Muḥend Saɛid. Yeḥma lḥal, yeḥma lḥal, nekkini, nekk s lḥamu-nni, tṣubb-iyi la tension ass-agi ṣṣbeḥ. Voilà. Ah, bah. Tesseɛya-yi. Acu lḥal-agi, d times iceɛlen, mačči naturel. Amek? Non, il est naturel. Mačči lḥamu naturel, d times i yellan dinna, Tizi Uzzu. Ah, xaṭi, xaṭi, xaṭi. C'est un courant d'air chaud, yeṭṭef acḥal tamurt, tameddit-agi ça va, tameddit-agi-nni ters-d cwiya tesmuḍi. Mais les ussan iɛeddan akkit, c'est un courant naturel, yeḥma lḥal, yeḥma. D anebdu. Terna-yas tmes, yeɛni, uya d times terna-yas. Aṭas imkun anda tekker tmes, mais c'est pas ça. C'est le courant général, teḥma tmurt, voilà. Voilà. أنا كيف هذا نهضر شيف، لا، c'est pas normal، يعني، Oui, oui. On appelle les supporters. Oui. C'est-à-dire, c'est pas de critiquer Dda Muḥend Saɛid, خلاص, la début de saison, c'est-à-dire, tu peux rien faire, là. Oui. C'est-à-dire, les joueurs sont recrutés, l'entraîneur était engagé, la direction, donc c'est pas facile, Dda Muḥend Saɛid. Ah oui, d awal lɛali. Championnat critiqué. Absolument. C'est-à-dire, je lance l'appel supporter, parce que c'est comme ça le premier match. Ɣas akken d-nenna Muḥend Saɛid, sur le plan technique, ulac lɛeb JSK, qui ulac akken premier rencontre-nni. Oui. Par rapport à l'année passée, Muḥend Saɛid, une grande différence. Oui. Absolument. C'est-à-dire, je pense que mazal la différence gar les joueurs, mazal, c'est-à-dire, il n'y a pas une adhérence au sein de l'équipe, Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui. ولا يعني الإحساس، ولكن c'est ça le début de championnat. Oui. إن شاء الله, le match retour, Dda Muḥend Saɛid vont faire le maximum pour au moins, c'est-à-dire, réserver un but net pour se qualifier deuxième tour. Oui. إن شاء الله. إن شاء الله, Dda Muḥend Saɛid, ma qualifier JSK, je pense. إن شاء الله، إن شاء الله. Oui. إن شاء الله, Dda Muḥend Saɛid. إن شاء الله, d ayen i nettmenni a Meḥmud. Merci. Merci mi ɣ-d-tessawleḍ. Ha? La stabilité, Dda Muḥend Saɛid, le secret de la JSK, c'est la stabilité. Absolument. Il faut garder, la prochaine fois, il faut garder même joueur, staff technique, c'est-à-dire. Oui. En tout cas, je te garantis, Dda Muḥend Saɛid, l'équipe l'année passée, même l'entraîneur, on va gagner un score lourd. Oui. C'est-à-dire, tura mi tɛawed l'équipe, ça demande le temps, lweqt. Absolument. Déjà, bac tadaptiḍ la nouvelle, c'est-à-dire la stratégie de l'entraîneur, la politique de l'entraîneur, ça, ilaq lweqt, mačči deg wass, Dda Muḥend Saɛid, tekker devant JSK. Par contre, kan, yeɛni, i yeǧǧan l'équipe l'année passée, même l'entraîneur, c'est-à-dire, tura, c'est une continuité, Dda Muḥend Saɛid. Oui. Wagi l'erreur, yeɛni, wagi maɛlic, Dda Muḥend Saɛid. D awal lɛali. إن شاء الله, nessaram ad la JSK, c'est vrai, إن شاء الله, Dda Muḥend Saɛid, wa tanemmirt-ik a Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt, merci beaucoup a Meḥmud, imi d-tekkiḍ yid-neɣ srid dihna di Lkanada, c'est un plaisir mi k-nwala, voilà. Voilà, au plaisir. Aya, ɛla xir. Meḥmud i d-yekkan yid-neɣ di Lkanada, tanemmirt-ik, voilà, cbiṭ Rebbi nniɣ-awen newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ttedduɣ ad ḥebseɣ timacinin, taggara yewweḍ-d Meḥmud, ma atan Naṣer, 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 asentel i Naṣer, bien sûr. Azul a Naṣer. Azul a Dda Muḥend, lxir fell-awen. Ams lxir, mebruk lɛid-ik, lɛid tamerbuḥt, kečči akk la famille-inek merra. I kečči, i keččini, à toute la famille, merci. À tout le Merci. Et la chaîne-agi-inek. Merci, tanemmirt-ik a Naṣer. Naṣer si Luxembourg. Teqqleḍ aql-ak i Luxembourg, neɣ xaṭi? Aql-i en vacances dagi i tmurt. Wallah. I tmurt n Leqbayel, sɛeddayeɣ ccher-inu. Ala selamek. Lɣaci nniḍen. Ala selamek. Ala selamek. Pour te ressourcer akken qqaren. Voilà. Parce que ǧǧiɣ yid-k, asmi k-tt-id-sɛeddaɣ akkenni, d taḥlawant, tura lḥaǧa-agi, ḥaǧa n Sidi Rebbi, merḥba. Absolument. Terḥem Rebbi. Ad wen-d-ifk Rebbi ṣṣber, nettat attan di lǧennet. Ncallah, ncallah. D taleqqaqt, mazal ur tessin ara ddunit, yeɛni, wakken ad tuḥaseb. D ṣṣeḥ. Absolument. Ad wen-d-ifk Rebbi kan ṣṣber. Ncallah, ncallah. Diɣen ad d-uɣaleɣ kan ciṭuḥ ar la JSK, a Dda Muḥ. Oui. Nekkini wehmeɣ lɣaci akken i ireggmen Crif Mellal tura, ur fhimeɣ ara nekkini ayɣer, yeɛni exactement ɣef wacu t-reggmen. Nekkini yeɛni wellah ar ussan-agi aql-i en vacances. Yeɛni des fois ttṛatiɣ, ttṛatiɣ l'émission-agi-inek parce que nettili-agi berra, alors ttṛatiɣ, yeɛni mi selleɣ ttɛawadeɣ-as ɣef lweḥda n ṣṣbeḥ neɣ zzuǧ n ṣṣbeḥ. Je comprends pas ayɣer i t-reggmen. Yeɛni ssebba-ines a Dda Muḥ, ma yella keččini tessneḍ-tt, ma yella yella wamek ad d-tiniḍ kan ɣef wacu. Oui. Tura d acu ara k-id-iniɣ, bon, il y a des, nekkini, hein, nekkini, d'après ce que ayen walaɣ, ticba-d Rebbi, il y a eu des dérapages deg winnat. Bon, tura llant des conditions au sein de la JSK, wa yebɣa akka, wa. Acu i t-reggmen, yeɛni, nekkini wellah ma tebɛeɣ tamsalt-agi, yeɛni, tamsalt-agi-nni, le match, tabaɛeɣ kullec, mais cette fois, yeɛni, ẓriɣ ara ɣef acu t-reggmen akken. Même nekkini xedmeɣ i Facebook, yeɛni, c'est gratuit, c'est qqareɣ dagi lǧurnan, neɣ ar ɣur-k dagi nekk selleɣ acu iḍerrun. Non. Ur fhimeɣ ara ɣef acu t-reggmen. Nekk ad k-id-iniɣ une lecture, c'est pas, ur k-id-qqareɣ ara, je sais pas, ur ẓriɣ ara amek i d-teḍra exactement. Nekkini walaɣ une vidéo sur Facebook, partagen-tt-id, anda d-nnan, anda il y a eu des mots très durs, diri-ten, ur ilaq ara ad d-ilin, contre Crif Mellal, i lmatch-nni i d-yeḍran dihina, di Bgayet. Donc, Stade de l'Unité Maghrébine, ilmend temlilit-nni d-yellan gar la JSK akked Lmerrix n Sudan. Donc, dinna, d ayen i ijerḥen waqila Crif Mellal, yessaweḍ armi yenwa ad idémissionner. D ṣṣeḥ, diɣen, mi ara twaliḍ, mačči d yiwet taluft, mačči d yiwet i s-yeḍran aseggas-agi i tura yettazzal, netta yebɣa ad iqeɛɛed tilufa, wiyaḍ ur tt-fhimen ara, wiyaḍ ur sen-yeɛǧib ara lḥal, neɣ balak il y a des concurrents. Mais d acu kan, ce que j'ai remarqué, waḥed n 10 jours avant, il y a, avec une violence verbale pour gar-asen. Akka, kul yiwen d acu yekkat, kul yiwen yekkat deg wayeḍ. Tura, nekk, on va pas se positionner. Pour moi, ayen ad ten-yeḍran gar-asen, icba-d Rebbi, il a été transposé dinna di le stade. Yebda d lekdeb i Facebook, imi ruḥen ar dinna ad walin le match, nɛulem gar-asen. Parce que myussanen, lḥaqiqa, certainement myussanen. Ẓran wi yellan derrière la page flan akked la page flan. Mbeɛd mi wwḍen ar dinna, ttmenɛalen, qqaren yir awal gar-asen, u tekker gar-asen, ami tessaweḍ, mačči tekker kan gar-asen, mbeɛd tessaweḍ yiwet terbaɛt, teqqar-d yir awal i Crif Mellal akken i le stade. Donc, bien sûr, ula d netta ad t-yaweḍ wawal, ad s-isel, ad t-iɣiḍ lḥal, akken, nekkini, n'importe qui, ad s-teḍru akkenni. Donc, voilà ce qui s'est passé. D ayen yessaweḍ, heddren, même la presse, nnan-ak Crif Mellal risquait de démissionner. Umbeɛd, wid t-iqerben akkit, apparemment, l'ont convaincu, bac ad yeqqim, il faut pas qu'il joue le jeu, wid yebɣan ad yejbed iman-is, parce que ma yejbed iman-is, c'est, lḥaqiqa, c'est une catastrophe. Pour moi, là, c'est une catastrophe, ma yejbed iman-is akkagi. Donc, finalement, ad yeqqim, d'après akken nesla, on espère que ad yeqqim, mais c'est l'alerte. C'est une alerte. Ilaq ad ḥebsen yir awal di le stade. Ama dagi, ama anda nniḍen. Mačči kan la JSK, même wiyiḍ, les équipes nniḍen neɣ inat, yir awal akken di stade, c'est une forme de violence. Voilà, synthétiser-ak-id, grosso modo, d acu yellan. D'accord. Nekkini, acu ara d-iniɣ? Ad s-iniɣ i Crif Mellal, les vrais supporters atna deffir-k. Oui. Diɣen, ad d-iniɣ i wigin-agi i ireggmen Crif Mellal. Ad wen-d-iniɣ nekkini, wellah ma neɛref-it, ma yeɛref-iyi, ur ssineɣ laṣel-is, neɣ ansa d-yekka, neɣ ẓriɣ akka à peu près président, et cetera, ansa d-yekka, ansa d-yebda lḥayat-is, mais sans plus, ḥaǧa nniḍen. Yeɛni mačči d adafeɛ fell-as, mais ad sen-iniɣ, nekkini pour moi, cwiya ẓẓayet. Alors, waqila la connexion-inek ẓẓayet ciṭuḥ, a Naṣer. C'est vrai, c'est vrai, dagi nekk i taddart, a Dda Muḥ, yelha. Tura akkagi, c'est bon. Ad kupiɣ, ad ǧǧeɣ. Non, tura c'est bon, c'est bon, kemmel. Xaṭi, kemmel kan, kemmel kan, ça va akkagi, teqqel-d la connexion. D'accord. Alors, nniɣ-ak-id nekkini, pour moi, ur t-ssineɣ, ad d-ittawi les sponsors. Nniɣ-ak, il y avait un projet, ad yexdem l'académie, neɣ centre de formation, et cetera. Avec Rebrab, Allah ɣaleb, Rebrab-agi wwin-t, mačči d la faute-is. Nniɣ-ak, promis-aɣ i Teḥkut. Atan Teḥkut kif kif. Teẓram acu diɣen t-is-yeḍran. Tura netta ara ixeddem, yewwi-d iṣurdiyen, ayen i yezmer ad yawi iṣurdiyen-is. Atan ara yettawi sya u sya, ara ixeddem des stages, et cetera. Yewwi-aɣ-id un bon staff. Ur ttafeḍ ara un club ou une équipe, même nationale, un staff élargi, am akken i yexdem netta. Yeɛni tura, d ṣṣeḥ les joueurs. Nekkni neḍmeɛ ad ngardi quelques joueurs, mais Allah ɣaleb tura, il faut kan kul ajwar ad s-nefk lḥeqq-is, ma yebɣa ad iruḥ, neɣ yebɣa ad ibeddel, neɣ ad d-isekcem iṣurdiyen i la JSK, pourquoi pas, Allah ɣaleb, il faut kan nelḥu netta d professionnalisme, mais malgré tout, il y a pas de professionnalisme en Algérie. Et tura, d annect-agi kan ad d-iniɣ. Acu s-nini xeẓẓer amek i nella, amek i d-nuɣal, c'est vrai, waqil lmatch-agi medden ttrajun. Lmerrix-agi mačči d l'équipe n Cap Vert, neɣ ẓriɣ ara nekk. Lmerrix-agi nek, attan ildi, tewwet Lmuludya, tewwet l'USMA. Alors, en plus, yeɛni, ttruḥunt mliḥ i la Champions, kul aseggas ara telɛeb la Champions League africaine. Mačči d une équipe kan akka tusa-d akka kan akka texdem 1-0. Nekkni diɣen les joueurs-agi nek, i ten-nessin ara, c'est la première fois i ten-nwala entre, yeɛni, ma tṛumarkim, c'est vrai, ur nwala ara la nouvelle équipe-agi nek exactement amek i tleḥḥu. Mais bon, ad d-iniɣ acu, quand même, on a raté des occasions. Yeɛni, l'attaque, pour l'instant, tesken-d udem, ur qqareɣ ara yelha, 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 mliḥ, mliḥ, mais quand même, tefka-d udem. En plus, yeɛni, kini mi ara waliɣ dagi nekk championnat algérien, nesɛa ḥaǧa lɛali. Bon, kini, à mon avis, le championnat algérien, il y a deux clubs qui xedmen, enfin, un bon recrutement. C'est pas un très bon recrutement. La Lmuludya, la CRB. Wigi nek, d ṣṣeḥ, ils ont bien visé, ils ont bien visé des joueurs, yeɛni, talentueux, wwin-ten-id. Inchallah, ad réussir. Donc, yeɛni, akken qqaren nekkni s taɛrabt, ma nḥeqrhomx. Newwi-d quand même, newwi-d Ɛeddadi, newwi-d Sayaḥ, newwi-d Banuḥ, newwi-d, yeɛni, quand même, neɣ i bâton dans les roues, neɣ ẓriɣ ara llan quelques individus, ẓriɣ iceggeɛ-iten X neɣ Y, neɣ ẓriɣ ara nekkini lɛaṣima i ten-id-iceggiɛen, neɣ iceggiɛen-ten-id ɣer nekkini i iḥemmlen ara la JSK. Balak ɣef la sincérité-nni-ines, commencé tzemreḍ ad d-tiniḍ, j'accuse personne, tzemreḍ ad d-tas peut-être abɛaḍ i ixeddmen i la fédération, neɣ ẓriɣ ara nekkini tura. Alors, expliquer tura, yerna j'ai remarqué, les derniers temps, isell i les supporters, ma tṛumarkiḍ, neqqar-as ihedder ara di plateau beaucoup, yettjbad les journalistes, yewwi-d Rebbi atan isenqes. Yeɛni tura waḥed, on va dire waḥed 2 mois et demi, on n'a pas vu de déclaration, zeɛma nqulu, tfehmeḍ, a Dda Muḥ. Oui, yessenqes cwiya. Alors, kini kagi, yeɛni, ur s-nini, ya xu, ya argam-agi diɣen ifuḥ. Donc, ayɣer le stade-nneɣ atan, pour l'instant, il commence, yettnitwayi, yettuɣal propre, keččmen-d les familles, keččmen lɛibad netta d warraw-nsen, wa ad yawi mmi-s d tamecṭuḥt, akkagi, leɛmer-is 10 snin, neɣ 9 snin, neɣ ad tsel yir lehdur daxel le stade, netta d baba-s, teẓriḍ, mačči akkagi. Mačči akka. U ncallah ad ten-id-yehdu Rebbi. Ncallah. Ulac a xuya, keččem ur ar stade, qqimet deg uxxam-nwen, u d aya kan a wen-iniɣ. Tanemmirt-ik. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Tanemmirt-ik. Merci a Naṣer, tanemmirt-ik i d-yewwin awal yid-neɣ, tesfehmeḍ akka tettwaliḍ point de vue-inek. Tanemmirt. Merci beaucoup. Voilà. Donc, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Chaque fois truḥ ad tɣelq, ad d-yessiwel wabɛaḍ. Yecba-yi-d Rebbi abrid akini dayen. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ad ken-ǧǧeɣ s cwiya lmuziga-yakini ara d-teslem akka ciṭuḥ, surfet-iyi ad tt-id-ssaliɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Anda-tt lmusiqa-nni? Ali-d, ali-d lmusiqa, voilà, ad uɣaleɣ ɣer lmusiqa-yagi.